ai o le vaios nei. O le ua amatele nei vai aso swinga fou. Ia ia ingo visa asiasi i New Zealand mo tangata o le tātu tunu. O lo wha mautu i Samoa. Ai o ni swinga fou i wao fia i mātunu o lo avea masui o malo o le Pasifika po le Pacific Forum. O wha iloa lau tele le vaenga o whamalanga inga i le ofisa o le komisina mawalunga o New Zealand i Samoa. Le amatalia o ia swinga i visa asiasi uma. A mata wha mamalu le aso ono le masina le nei o Iulai. E ono mawhai e na maua le ono masina i se visa asiasi, e no fua i New Zealand. Ai mawhai fwoi na toe wha a popo le isi ono masina, pe ato e talo sanga i se isi visa asiasi, a o iei lava i te tonu New Zealand. O le maua lea o wha ingo masina i se visa asiasi, e a po se visa ta whao fwoi, e wha langolango e le wha maria ina umo a i ingo le talo sanga. O le obo i nei se ofisa mo au nanga tau visa, wa lato wha ngai o ia talo sanga uma, ma ua le to e a whea ile ofisa o komisina mawalunga o New Zealand, e pēna sāmasa ni ai. O le ofisa fōlea o lo i mauta o le Sanalele Complex i tau fusi. E luas fulfai tu malo pa lota wana o le vai ngā tupe mua, fitu sila wafe tā lao le tufanga, o le miliona lona tolu ua wha matu i ai, ma o lo to e ia la tu vai ngā tupe muri ta i tolu sila wafe tā la, e le tu inatu i ai. O wha maumaunga ia watu ina mai le ofisa sili, o le mtanga aluenga o tinam tama ta ia tina e o fio anga maanga fiso tai, ina ua fiso tai atu i ai. O wha ilo mai ei fo i malea o wha inga e luas furuono, o i tu malo ua mai o na wha matu uma i ei vai ngā tupe o le miliona lona toru, i se au wha inga e luas furuono miliona ta la, leo o tawhi atu le tāmilusanga o tupe o le tamau a inga o le tātu o tano. O te toia i nei le i tu malo e tasi, o loo whaatali nisi o wha maumonga mana o mia. O na whato a maua leo vai ngā tupe whaatulanga ina, mo le tufa tufanga lona tolu o tai miliona e ese ai le lua sela wafe tā la lea na mua wha matu, i fono wha vai ai tu malo e limas futasi, ina ua amata le polo keti le nei a le malo ua savalia le whātau sanga. O le masina nei o le a amatai o na savalia le vaenga o vai le nei tau mawhainga, o fisa o fono wha vai, mo le asia o ati na e ua mai o na wha maonia, mo le wha aluina i ai o ia vaenga tupe. O le luas furfao i tu malo e le imaua le tolu sela wafe, e iei le tele tonunga o le a teu le teu ngā tupe wha apitoa, po le special purpose account, e wha tali ai le mai o le palo te tele matula i mai se whai ngā malo fau, e wha aua wina le wha matu i ai o lātu vai ngā tupe muri o le miliona lona tonu. E wha mawai isi, malolo li taia isi, ai tutuli isi, ona o mafua anga, ai le motu si ai solo inga o vasenga wha au o leo, e ngā lulu e mtanga aluenga o leo, ai wha pia fu i leo e ngā lulu e i whare pui lo tātou tano. O leo ua la eito ninga ma amata ngā lulu e, le vasenga wha au e to iwa suru lima, he au fie li matama tai ua mai a lātu wa o onga, i le a onga o to mai wha leo i tā wha ingata e au fi ai, leo no sfurfitu o leo po malu o le malo, ai lua sfurvalu leo le whale pui po prison cards. O le wha uai o le ewa senga fau o malu o le malo ma leo whale pui, wa wha popo atu le tautua al mtanga aluenga o leo, whale pui ma le toi fuata ina. O le wha malu si au fo i lea mai le minstau mtanga aluenga le na saunduanga, i le wha au unga le asfareile umawai, pe ngā lulue o ni leo le wha malu si o le tū la fono, po le ngā lulue le whale pui, e tasi le aunga autua le au nanga o le pui ngā o tangata ma mea tō tino, ma le wha malu sia o le tūla fono. Na mua whaia tautonga a le toa iwa suru lima o le vasenga wha au fau, a o le wha au umala eito ninga o se wha ilonga, o le aveaio i la tau ma malu o le malo, ma leo o le whare pui. O Porkalame le au nanga o ta ua o le Pacer Plus o lo iai tutonu malo o le Pasifika, wha peai New Zealand ma Australia, o feso soani malo si nei le ngausia o loa mai fuatau whātoanga. E ala i se fōa i o masini ese, mo le ngausia o ia o loa mai la autau whātoanga e pe o le koko, kofe, whapea i la autau o ufi matalo. E walu suru i wafe tā la le tau a wha i o ia masini, mo fōa i mo le associate au whai whātoanga i le atunuu, po le Samoa Farmers Association, i le sanga una i ai o tau mawhainga o loa ngausi, mai la autau whātoanga e pe o chips, e ngausia mai le talo.
O le minsta o le malo tausi mo le mtanga luenga o whaatoanga ma whai ngā whaiva. Sa ia tau au atu i sui o le asosiera o whai whaatoanga a Samoa. Le so soani he au fiei masini e whaapa uai fatu kokomango ma pui pui mai ai le mou. O masini i wha maru palapala, masini e palu ai le koko ma masini e vidi ai le kofe. Na fōa i ei fōi masini i liafi, wha pēr masini e di ei lua mō pou o pā. Ma isi masini au ngā lava i tau mawhainga, a sui o le asosio whai whaatoanga a Samoa. O le autu o IF so swani e peo na whaidoa i le minsta, le fionga ni uawa e ti malolo. O le una ia leo le ati ina e lau le ele le toina o la au tau whaatoanga. Manuia le nei aso i fuafuanga mga aluenga, soifua. Malo soifua, o le si fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima i vatolu a mo, se kia Radio Samoa. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mafi leo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Ua o ia le vao i whangalele. E whapel tala sa i whale a lupo se li tele ingo i a whangalele. I le whanua o whangalele, na o laini la au sa sili o na manu iaile nei ali. O le ifi lele ma le pau. E masani o na whaongala au nei e tā ai tā noa whai awa ia po umeke ma umeke. O le tāua te leo nei la au, nao o ai lava ina tau e whangalele o siana whanau teine o ifi lele ma pau. Na ave tala o teine nei. Ma whaasese ina i tui manua, o na malanga mai aile e fia mana mea i se tasi o nei teine. Na whailoa i mai tui manua ma whangalele, o na whaailoa le tui manua lo na manao, pe ma whai o na whailoa i le teine o i filele. O na poloa i lea e whangalele i tau le lea, e o i le vao. E tātuu i lalo le i filele ma moane le i le aise i sila i ai tui manua. O i tonu e maua i le upu, e na ua tātuu i lalo le la au sa sili o na tā ua mamang. Ua o ia le vao i whangalele. Na te isi tupu o tui manua, i na ua vaai atu, o le o ngā la au, ai le o se tamaitai. E whao ngā upu ia e nisi e whaamatala ai se whai ngā taulanga ua, whaalalo ai ni mea tā ua e momoli ai se mea lofa. Mai tawantu ua e le tu ua ni le lei ai au maini masei, tari tonu lava. Ua o ia le vao i whangalele o na olo manatu i le mawhitanga ma le tātou tamā whaaleangang. Ia, whaamanui atu le tua. Ua o ia le vao i whangalele, ia manuia lau whasou. Tasi limoi votu, amo. Mai sofiva, siva música, lima lunga malalo, abole masarsalo, sao seyo de lelo siva, fabetsa wil música, siva mai tene, siva mai tama, isusu ya ilolu e fapalengi mai osanga, sao seyo de lelo siva.
mai it's tonu, baile vale tonu, ole mea e mera mia, ole happy me fia fia. So mai it's tonu, baile vale tonu, ole mea e mera mia, ole happy me fia fia. Sao sei alle le lo siva, va a fetawi ile musica. Siva mai tene, siva mai tama, so ya ilo lo e fa malenge mai o tama. Sao sei alle le lo siva, va a fetawi ile musica. Siva mai tene, siva mai tama, so ya ilo lo e fa malenge mai o tama. Watch out. Pa mai so siva, siva le musica, lima lunga malalo, abole masasalo. Malalo lo toto, luego mai lo
Radio Samoa. Taslima iwatolu amo. Tani tōra mai lea ua losu wanumra bedu te wate ane tūnai fitu. Ile tautua de Radio Samoa su lima iwatolu amo tārofa lava. Tautua whauawa de Radio Samoa su lima iwatolu amo. Manatua manu li lau tā po inga Samoa po lea solua. Le sovalu o iulai lu o lo lima, tārofa lava, ma no folau pi elo tātou tua, ilana pule pa soifua, le tō soifua le olo taitu. Le o tātou maputo i lungo pēo mangaro le ea, ma no folau, i ailo tātou tua, i atu no mau taritonu. Lang sie tātou i whamreanga samaro tātou li soifua turui. Tu asin sena, maiso le ato tātou tunu, tātou folau, i lawa na manu, no nea tunu. Ja lefsing niele alofa le ni fa pana atu malana fa mano longa ya tato mo so I fo maria tino sili le ngang ya wa lambar tato o nai mo ye malon pilngalo ya ma lor fo lau elo tato tua fa talo bantu ngolo penga fa langi songa fa penga ya yese fa vaonga mar patua ya Doris ya lo ma puto mai le kalisia e fa ka sa pio anga leone Amerika Samoa lo fatu Ria lungan wenga pe po ia pani sina leo ya la to ainga ya mano la pa tai holy notice mara ainga mano lava rem le mo my cleanliness ya mano la pa tai mano le so fom real mano le tro la to lunga le YouTube channel ya mano pa tai le wa pa le fitu no tana tato la no so fom mano tato no tolu fitu That's lima I vatolo numera. Tanto I meli on ngalo on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page madonga le YouTube channel fama no yo ole por mai pe mani mai ke wo pe ko ai mar pa okay o manu du de Mora no sono mai tano pa. Oi si au pele o taito. Pa no sei fua. Foi la sungale o mas foi la opionga na tua taulangi. Ai per tua tai manie o mai putau.
le seki ala ko Seki, ingala ia. sau ko mai ke fongi. Oi kalo pai. Io e Nga bak sau ki tau ma pala pia. Ai Ia. le wa o sau male ki. Ma ngai ia. Ia male fas pala kulo wa. Ho voi mo ka le ke le ku ka ko inga. Ai o fa manatu ia ir fe ngai nga. Yo e. O fa manatu ia ir fe ngai nga o ngai ngalo i tau. Ya ma lo so fo Ia mia. la kuala u fa mangyang la spanga. De le sau no mai. Kai ma ni. So ngai nga ko aile. Ko suma lua kau sanga la finge ole. O si le kamala usula se au o tara. E ko suma lua kau sanga engo opine. Fetalai le le ai va ese. Ia malona ali o taimali e tevi. Ia whamanuia le atua ia te oe pine e te whai a ngā luenga le lei ma manuia ia oi lo tau tua i o mātua. Tō anga e whai ngā luenga a wā nai o mātua. Ia ai mai se fōi sto a inga le nei tū la. Ia olo whaanga ngā e watu ia i tau sepo. Tai maari e pe mita. Ia ma Jeremiah Fetalai le lei vau ese. Ia Patai a taita mo lo wa vanoa. Patai, lo batu mo lo tai ma ni ma ni ma no longa le po. Ia fa fixai fa pena foi fa soi fua. Soi fua ia, soi fua. Mo le mo sa no mai ta lo fa. Taro fa te ko. Wa mai na pia fi manuru. Ia, manuru la ngi ben poge. Oi, ka ho fai. Ia, ma no la bo tu sa ta to a. Ia, fa lo wa fu ngai e manu si mane de o tai mani ia. Oi, ai. O lo voi ke nge matu ia. E pe ala pa wa ke mi uma a. O le lel ka singa i tau. Ia, a bi si va tai kai ko ma ta o fo ngai mo pero soi fua, mo malo e wa ho ka ko inga chuka ko fu ni fia. Tai la ba. Wa, ala wa ko fia mo dia ko ia fa mo yanga mar fa ngai. Das whaanga o se mākwen sāt ngai man rua. Ia sekri tō tai, wharani leo pepe. Ia o ngei a ko iei le lua tau sanga o na olanga. Ia e vi i a vātai e le rofo le tua. Ia e le tau singa fo i whanau. Ia ngai whanau fo i sawhia ngai lama mai te mi fo i na a waka mai iei le olanga. Ia wanga leile atua o bauan marosi. Ia, ia fōri fia lava e o i la onga pe awa moni ia o kaeau. Ia, o le tāno lava ala whangia le atua. Ia, toi maua nisi tau sanga stere. Maua le marosi, ia, rā fōi ngā ruenga mani. Mua whanga le atua lumna i whaungai nai whanau, ia. Atua e pure i ni. So i fua mo le ola whanau. Ia, alo whatere atu, ia. Ma ua foi ma tuo siong kambaya la pepe misal masina ngai me ponga ia ma se hot ko finga son tamale ma ke ngai la pepe ni va ma to ro ma fa nau ia ngai u so ho siong kambaya sioma sia ma fa nau e so siong kambaya o e Brisbane ia no man pe tesa ma fa nau ia ma se ho ngai u so siong kambaya ngai ngai o tara ia a wala falangi marosa mal farau ia o i foi ora malanga e akali ia wala pene ma sionga akali i foi sa voi ho kangare kare sia a worship center i sa bo ia ro e foi ora to lo fanga i da tali ia ma se foi ai no show tinga ia free la si ia le tina chon tina ia ma se no fanga chon to fini ia Satel, ia, ma si o ngauso ia kasak, ia, ma ia tere lama no was whāgau sekri, ia whatene mo oi, whātai kaiko, ia, ma ia tere lama no kiu ke nge fia ro whaap. Tai no whionga lau pepe, me sili o nai manuia lua, mano longa pa te swamina i alon pānau i nai merepone, la po steme toi taliu mai, ia, tātou pe loa i pe on tātou SS ai le lofa, maranga le on tai, lo pātu pātu e asa maa sina, manuia mano longa le po, lau pepe? Ia. Afetai lava, alo pat. Ia, alo pat soifua ia. Soifua. Soifua. Ma nolan sai mai tā lopa. Tā lopa. Kokolaisa. Nā mnore sato le, more se fulu. Le ai su lima se kone, su lima se kone le laka koi. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on.
O tau sila fia ea o pua leva ai alo malo. Mo no sa no mai talofa. Tano fai la wafionga mano soi fua mau. Ia, sa no ia. Ia whaftai lama mole ama noa. Ia mole atua lo whaangam whaamanu ia ngai si o nefiu leo. Filipo tele ai o New South Wales Australia. Ia o neiwa atua ia iluna. Luas funmal valu tau sanga. Ia whaftai le atua ini tau sanga i te reo fua ina mo oile atari. Ia lo fale atua toi whapoina nis tau sanga steli. Ia lo whaangana e watu nei New Zealand nei ia. No anti nei nunga telefoni ya ana mal whanau. Ayo oma. Pena mal whanau. Whaftai la mo le avanoa manu ia lo tiuti. Pena foi. Ia le po. So foi ia. Ia. Ben pa tau pa au ona. Pai ma ponga tau muli moli. Le pulenga le Radio Samoa. Ia mo mātou tangata pa tau pa. Pamlia o so foi manu le atu no. Tama tina. O so matua papinsa la vanai panawiti. To umaraman pamlia to waso fule so yang leleli to fa popo nisi tau sanga stele so fu mo nai mana tua pea ya bea pe tato fa ya lona pe halo manuia tele oto waso so fu happy birthday to you all yeah kamare na maru rule fifi io fa lo so sivo ya umaro mala so fu Orang tale tu lai banu tato proclame pero mas Saniel va filfili a foleiva a retoleola sunga de papenga nga ya sana pui maona makapi tau lungas tau tu nei po mlangang panona si awetita paulava ofika fine falu maya ay ay ya lo chala manaya ay ay ya si awetita
Radio Samoa. Taslima iwatolu amo. It's tough when roaming dogs don't get claimed by their owners. Often they're unregistered, so we have no way to reach them. He doesn't deserve it. He just wants to go home. He never should have been allowed out on his own. If you own a dog, make sure it doesn't roam and make sure it's registered. For you, your dog and your neighbours. A message from Auckland Council. All Together Auckland, Tāmaki Tūriki. O e si la fia mea e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu I fale. Ia fiafi o sururu ta itasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu e whaata waise isi o fale. Le por kalame o le malu I fale. Ia fiafi o sururu wa yaso ta itasi se fulu e te aile whaa. Avia maua sosa, Omega ka, Iana lowi moa, Omega ka, Tabale taumo fie, Omega ka, Fili mai loile Omega ka. Omega Cars, lua selau Kemetis Drive I Manukau, po le telefoni o iwa lua fitu lima walu tasi lua. Susu mai manukau ne, Omega ka. Malole Casey Omega ka. Baby, lomaki! Hey, hey! Taimi tole mai so fitu minuti ana tāna o le tula manu tāna manu tato seire por klame o le bau pisperi papa pe tonu mai tamani e pena masani ai ea anga etu I leitu la afo leiva ea ona tato pa I wene por klame are to leola tupene ne sunga le papa ngai ya le sana pui mona makafi to pata lopa tu le tautua le radio Samoa so lima Eva tolu mo le mano le tunu ya kinani mano tutua oi o tunu e mau pera mo maputa mai ai mai fa ponga mai lo pata va ya o porova pata lo pata tu tautua fa wa le radio Samoa so lima Eva tolu mo ma lo lava pale ta po inga po mano le tunu ya meso la singa le tuana ya tu le man lama I le ulu fafo ma le ulu fale tani tonu au li tia me o mai le anga le mai o lo tato tua ea a mesi o le whai wina o au ngan venga whaaptai lau tāpo inga le ato Samoa ea mesi o nai tua Asian sina maane o tau pa ia mo tau malewhaingo fie te ngai mara maru lu a lofa te le atu ma pana a au le li lo wa penaan wha paolo atu maran wha mano longa ia te o tau ea mesi o inisi le atu o tau mano sen mano le tunu so se mota ngase mota malawa lo mana tua pe le talo pa manolonga le li pa yatu pa yane pa ifo mo le manosi au ono mo ye molon pil ngalo pe ngai oni se ainga pa no noanga oni se pele ma tanga mo tsian malanga el maliu pa mai se le nga le li ya lo pa te la tu malo le tuno ya o lava na yano pa no pe ngai manolonga pa mia le tu ya o to ta ma tene mana tu le numero tasi le ngana mita ai oe pe la le tuno o te nga yai mea lofa le inpoa ia I tātou. Ia tātou te maputa I le ngana tau tala. Ia soifua e aitou mātua maola e taitu. Ioi, au ni ngalo. Maua pa perutania, no wha emtoi pa matana. Pa li liu lau pa perutania. I le koe alisa kupe kongi e samtala upu. Manu iau tolu muna I le anga leo le ito anga pai tolu tu spa ia. Ia pe ngai mano longa. Ia sauni ia o onga. So soani lea I lau ngana tau tala. Le ngana Samoa mana I o te spa ia pai tau ia mana o lo pai lau kiko pai tau Tala mati a rem le moa mai Glenines ia mano se umalaku ka pese I oe o pio so pese Tala mati sunga le ia wau ia I o nio pati mal patua pa selafa ia mano le eva mai pe bol sunga pa penga ia por pa nganga le ota mal patua ia ifo Mano mang manuia afta ia dua pasia lava le mautanga inga I le vi ia mano afta
Nuia fo i fo fanga sa fenga i fo i ia mai se leu sa mane sunga to ina atu i tonga leo tai sa moa ia fo fanga sa malanga atu ai ia la fa sa mo le i lo fa po mo fan tanto te manu tanto e felo ia i le lofa malanga le tua ia fa tala pa po sunga e fa ia onga ia o tu o mai po sunga tito ia ma pretua ia le uta ma no fano la fa stai mi to te lu tono ia ben fa ia onga e kanana po theological seminary kanana po famnia ni ia tino ia e saua leo ia ko po alo pat maria le pia vise sio a pele o mai ia lo eva ma le manulu le ka un pa mai ia le pepe ngai nga vise sio o mo ko manulu o Melbourne ai se le manga yo le manulu o Melbourne so le ia mau kinani ia lo patu mo to se va ai po ia ni tato fa si silanga o le o tu lanta mo por cambio le pau fili and ole sa o a e mo man mo ria lo ka ko o ne ngalo sa lo minga le tusi o le so nga ma le lo minga le pau fili mo wai panu penga sa mo sifo tu ila mano o nisi o tana tu o sa moa o nga upu o lamta fa yo mtai faingo fa na lave pe o fai pai ponga maliu leo se singa o inga silo fa ingo paolo si fa lolo pa ngingo e kana sia mo le telo le ngana pa lolo ya na o mantua sa mo le tunu pelo o fitsful ta na ia ne tau o tatu tu fa penga mo si pia tili fitsful ta na fema wai me no le ofisa le radio Samoa tolo no pa tolo Hope Avenue in Manukau City. Monisi vam talanga tal no lo fon fi firma to ofisa. La numera o iva luono luot slima iva tolo numera. O iva luono luot slima iva tolo numera. Pe tanga iana le shop radio Samoa.co.nz. Pe sa oka e o to lo mo tamro la. Au ke por. Ale o ko vili mai. O le pa si le sinanga le fe mai e read out la so valu you lai la sfiange we so valu o kaulanga kau ia lo so ma so valu ro sulimoni o le tina ya tau mai nu mau po mau le fio anga tan nga marono e a ma le fio anga vai lima e tai pe ia le malu sa mo yo pa ia le popo mo malu sa wo awa e whaingata o pa ia le avea mo mamalu le to sea. Ai papito a ngā whaia se whaamtalanga i Solimoni uma o e na soi fua mai i le tina ia tau mai nu mau po o mau ua sila fia ai o le fioanga o tanu ngā manono po o vai lima ma mau yo ngu ia pere laka kau longa kai e mo kau kia o lo pa ao ea manana i so se tu o le la langi va pea. E vei ona hi ngā ponoina i le fono ya peroira lua o lua lima o le apaia le isi tātou tānoanga i le asaluru lusu tori o lai lua o lua lima i le tu lai tasi i le aoli i le mauta fono le ainga i tānu ngā manono i Samoa. Tā uputu mau o le tānoina sa i lia lea o se tasi tau sia lo tātou i tutino i le suafa a toa mapau i uporu mo le sila fia wa toe o tātou manisi tu a inga e le ipane i le sao pa inga o le nofo o swapa pe pane i le tau pulenga o me whaia le ainga poto ma le a le avea lo le au mai e tau fia ai pe sui ai whai unga o le atasi pe mafuli i ai pe ngalo lo tātou a inga ma le ia pautuanga lui tau winai o e whaianga. Monisi pam talanga pa so tai mai le numera pitu lima baru pitu luaiva pitu lima baru pitu luaiva ea sainia e mafa vatau fuatino alo yafi lilo mayama kuwewe tua sa seve tupola latina e masimi si cam e makoroseta manase malenganga whanoalo wa uma ale umaka pasina ngale kula laka ku ko kia mo te mali se i ko aku se pasi sanga le ya le ko wako pe umarka ko po nei ya le mo ya ol pole ole matule pasi sanga tas ole ati anga nga ngai por bao le panga ya kilani
O le a ta o toia ma malu o Samoa, ma le tala lei, a le ai tonu ia le fuiniu i le lapalapa. E ana si o mātou nu pele o ngā ifo le vau i le whanga. O lo no pia i so se tu au ki la nei. Wha sesi la atu i le awa tele e ta wai. O leo watasi tō whai pa i o tapa au ma le a inga le sua sua ti a ma whamui nā. Ia ma le pautanga i a ngā ifo le vau i lo tātou no i au ki la nei. E wha i lo atu ai i alo mo tam whanau o le tātou no. O le ato e whai ana tātou pia i lo inga i le aso tō nai. Le aso spuru iwa i ulai lua olu lima le tu lai spuru lua i le oli i le mauto le fionga. Ia tua o pepe moana lua spuru ono Tarata Crescent i Mingri Bridge. Ea se i whiri ai le tō whā ma le whautanga e ana i le whā moe moelo tātou nuu i Samoa. E leo toi pō malai. Mole umusaina o le tātou whale aonga fōu sao tātou lima iai. E mana umia ai so o tō whenangalo e mana malama mole te penanga o le whainga malanga atu si o tātou nuu mō Samoa. O le ala e mana umia ai se tātou whilo inga wha moe moe o le tātou whilo ai. I le aso, i le pule pa soa a le tapa au sili i le langi. Sa inia le nei pa moe moe e le tai fono, le a fionga i atu au pepe moana misa ma le pa ia o le tātou noo nganga ifo o le mau i au kilani pa tai ma le nganga whanoano. Ea, ngā kore pese lea se i tānia i atu mari o le atu noo i tātou porkalami o le maho pilipili. Ea, pa tai pali isila leo pali i hea malainga ni i o lo mafuta mai i le poi vaenga o le pō o le aso lua o le aso vanu o i raidu oro lima.
so ua tutu to atasi mai no utino pe a pe talu le fia va ai no fatu pe watu ia i se pelu ma ai tulili se e mai ala ia lau ma asalafa ua o fia inu vai malu i o noi mata ua la lele tasi lava oe tulili wana o oe lava ula lele wale mawhai pito na whamatala ua la lele tasi lava oe tulili wana o oe lava ula lele wale mawhai pito na whamatala Se Maria le nivels io e wala le leita si lava o e le malu lu taton lava le tula manu se Italia pe po le anto na ia tanto por clano le pau pili te Maria le tunu pe tonu mai loa io lava pe na lo na nga ia tanto por clano le pau pili pa vati a sui te le am le ainga ma no lava le mai pa li sina le o le ainga pa tai ma puta mai o manu lu le pe alo pai si papa sabili mane wa o le banka pungi le trimmer o le trimmer ka pungi le o le via e ma no si papa lo pat e le apone lima e le fa ma via kala ka ko trim si papa lo pat mo o ma tu ma palo alo pai se oso oliva te o male ainga ya lo pat ma no nga lo ne yaso ya ta solo ma no lo ta po inga sa mo le tu pele ya pam dia le li ele ne po manolonga la to lunga le wala to pa manatu au fa nga ina telefoni fa mole ya ele le mole pasia moli tatu le lor kam vale pa okay ya tanga i lamba i fa ilo lunga le wala ele se si lunga tula pono na le tawalanga le radio Samoa ya kamalom ko ya nga la ve na pa tu tanga loto ya tanga i mo to malawa. Hello, oh amai, oh amen, if I want, si wa e ona ile ingotolela. Coi chào các chị em. All right, Dr. Rowan, that's in front of me. Hello,
Casiala, Sauya se casi China, se cosa Casiala, cosa Casiala, cosa Casiala, Soya wa Olelava. And because your old memories When I move, you move. Just like that. Just like that. Just like that. Just like that. When I move, you move. Just like that. 685, that's me. 3 on G4, please, y'all, please. Tai vitu le mai leo ono, milu te wate le tu lai vanu tau tua le Radio Samoa su lima e watoru a mo, tātou programa le pao Pilipili, usmai alau pa ponga Samoa, nui alau pa soa. Arue, aruo, arue so mai so, arue, aruo, arue so mai so, ya sau fo I sua mai so, ya sau fo I sua O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia I vivia e au ngata. O le fue lave lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se fangufangu o anga nuu manga I whanua, a wale fuanga lalovawa. A o si olo pito waa le tantou polo kalame le au wha fuangae, ia mau le to vae, a wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau wha sausaunga I le nei po. o wanganu o te fia ia, arue, aruo, arue so mai so, arue, aruo, arue so mai so, ya sau fo I sua mai so. Ja. Alofa tei. A foino o tātou po kalame. A tō mau mai a tui pe ama se au tei tō whamu. Nei, le ana mai papa e tui lunga, a papelo e, ia mai o rongo inga e tu sa o tui lunga e, ia pātasi atu mo lau tō whāro po, a lele tonu mai na oile lungo tātou masing. Oh, yeah. Na ngang whāroalo e, ma lele, am ta mea po le neipo, ba hane Yeah. whaponga le tonu. O le lei whātai, watu malu I puenga, whamalu watu tātou o tino. Ono le whaua o tau si sila mai. Ia a tonu ono iaini whale tonu o tātou o pena ta whai langi. O mafuanga leo le wave o na pau mai o. Tō whalam tue atu pea ia whape fwoi whitalenga ia siao le malo o tātou polkalame ia e au pea ia o no amatameri nei a fiafi. Mua lava o no patalo fatu pa ia maulunga o tātou watuno. Sa mola vaia o le waufi fili. O le waufi fili o le fue lave lave. O upo sa moa mai lava I le tai samol tu manuro se ia pa ia le whao sa wali ia po le moto I mai tai o na whanua ta wilo ai malo I putu ia po le tai lo ula fo I o na whanua ia e mua o na o whatalo whatu pa I maulunga le au whainga luenga tofi le tua so se whatawhetau lava le ngate tono si o tātou o tuno ia whapefo ia tuno I whafolo ngālu waile au whainga luenga pa ia le tua o whawhale le manu wha tuna paulia I so te whatawhetau lang ia wasi manuia o Samoa mo nei mātai au whatalo whatu ma lori tau wau tu whaiva tofi le aso ma le aso ia wale tapua ia o whaiva mtiuti o le tātou o tuno patalo whatu fo I le
peonga le Palestine, au le kalesia me tisi Samoa matunu I fafo, ia o le masina nei, o lo usuia I lo lato funtanga po Konferenisia Samoa matunu I fafo, a talo fatu lo peonga le Palestine, fa pe foi le laulau, ia e maise o lofo asea, tausi mtanga luenga, ma ia maulunga le au whainga luenga tofi le tua, ia fa pe foi tupu mai e o le tuno, o lo whailo la tau whaiva a wali tau tua wa Samoa, ia maise o le asura nei o lo ia in malai funga, ia wali fontanga le kale siam le tisi, ia o tō mare na, ia le lofo le tua, ila o tō fontanga ina ia I umanuia, pa tai fo tau, ia wao mātou whaiva tofi le nei atu no, o lo mātou no whai e maise o si o tātou atu no I Samoa. Ia, whātalo whātu. E lo tātou atu noa wā, a inga matama, tama ma inga. Ia whapea fōi le songa ia tō mua mpule, e tō au mara tau a inga le tai ma le wā au fonti. Ia whapea fōi sua ma le vai whanua, fō mai tūlangi sa olem sa le o mua ma le lau niu sa lua. Ia tama le munua tele ma tō tō, le whale ula o tō pa ia Samoa. Mai lawa le tai ula le, ui manua, oi le. Tai samasanga se ia pa ia le tai ula na whanua. Ia o te talitonu, I leo toi pō se lilo le tātou Port Kalame pe lava o no mātou whautu atu I lau whaso Samoa. Ia o mātou o na au ni au auna whatau wa. E watu so mātou manatu. A wale tātou whaso I lea vai aso ma lea vai aso. E leo mātou ni whai a onga. E tau mo whai e. E o le mamalu o le tunu. E o lau whaso mai le mātou. Watu fōi so mātou manatu. Ia o tātou le nai whamaru ruat. Wa e tono lo tau mo whai mai pēr ia. Talainga ia seao ma le tō whale mtua ia tu pēr. A wale tātou Port Kalame le ne fiati. Ia, manuia lau whasoa Samoa le ne fiafi. O te talitonu wa o le ne fiafi o le vaiaso taluai sa tātou talanoi upu whaaloalo po upu e whaasintonu I tau mawha po me ai tu lo le whaafongu mai le tātou atunu. O tele na tātou whaasoi I e tūlanga I vaiaso taluai. Ai, o lo I nai upu rua e whaamua atu le tātou Port Kalame le ne fiafi. Ona leo toi pose lilo inisi o tau mawha. Ia e le niu. Lona upu whaaloalo fo I leo le vailolo. Ia e manatua fo I le tua mo I whasale am. Ia o lo I se sofa mutai vailolo. Ia e tarsanga atu mo lo whaaloalo. Ia e le ini mau o le tātou Port Kalame. O le asa upu e sui e sofa lea. Ia po le upu whaaloalo leo le vailolo. A whai fo o whaafonga mai. Ia au mo fia le tātou Port Kalame tātou tanoi vaenga ia. O le lona lua o le upu le o le lua ngalau. Ia o le whaonga ia le upu le inisi o whaalolonga. Ia ai au te manatua o le whae o te iloe o le whaitaunga le mo meo ia. A lua ia o lua ngalau. A lua sifuru ia o lua ngalau fo. Ia ai manatua fo I Samoa. O lo I ele sofu matai o lua ngalau. Ele alal whanga o sanguni. Ia o nai vaenga ia wa mea ia e fia mana malama wa ele ini mau ole Port Kalame. Ia ia o peo na matu a whai fo whafonga mai nisi o le tu malo ma le alal whanga. Ia o fia fo Port Kalame tātou te whasoi vaenga ia. Ia o nisi o upu ele I o ele tātou whasoi le. I le vaiaso taluai, o le upu le whaingofia o le luau. Ia po le upu whaaloaro fo I lea o le ta ua tātou o le parusami. Ia po le oto ma le sound. Ia o le o umana tātou talanoi I vaenga fo I o tau mawhaia I lea e pei o le I tau su e tu le vaenga lea.
Ia. Ia pe ona o le vailolo le itua moa, ia va pe whaurua ngalau I Sangone. O isi upu ele i o i eri tato whasoa o le upule o le ofu pololo. O le iei whamaumaunga whapea o le ofu fono. O le ofu pololo o le ofu fono. Ia, e foi le si upu whaingofia e o ngā le fo I masani o tō whafonga iai. O le upu le o le whaoso se malanga. E elo na upu whaaloalo whapea o le saumolia. Ia, o le tau mafa le o le whaausi. Ia, leo na o a whalongolongo I stasi fo I o mau, I stasi fo I o tamao le tato po kalame I vai asu taruai. O lo ta wai whapea o le momoe mai tae. Ia, o le si upu leo tilo iei whamomonga o le momoe ma le usi. E tasia vaengi. O le whaitaunga mo meo o paa maula. A lua paa, lua ula, lua tu e. A lua se furu paa, lua se furu ula, o tu e lua. O whaaloalo ia. Stalo foi tau sile fia le tau mafa o le ufi. Le whai mai a lua ufi, ai whai mai o le lua tolo ufi, o le lua au. A lua o ngā ufi, e tau le nā o le lua tolo ufi, o le lua au. Ai a lua sifuru ufi, o na whai tau le whapea o le po e lua, e tolo lua ufi, e au lua. Po e lua, e tolo lua ufi, e au lua. Tato wo mai lea I le lua lupe. Mai a lua lupe e tau o le lua fua. O le lua fua. Ai a tele lupe sili atu le lua, e o le lima sfunu. A tele lupe e tau o le fui fui. E tau o le fui fui. E a tato wo mai loe le ngā taifale. I le I ale o le atu. A se furu atu, whai mai o le tino anga furu o le aui. A se furu atu o le tino anga furu o le aui. Ai a whape se furu mani whai mai le upu le I pe a whaitau. E se furu le ata. E se furu le ata. Ai a lua se furu mani e whai mai o le ata lua. Lua se furu mani e whai mai o le ata lua. Ai a se furu ofu palolo. Se furu ofu palolo whai mai o le ofu anga furu. E a se furu ofu palolo o le ofu anga furu. A lua se furu ofu palolo whai mai o le ofu lua. Ofu lua. Ai a o mai loa le se furu niu po le lua se furu niu. Whai mai a se furu niu. Sea e le vai lolo. Sea e le vai lolo pe a se furu niu. Ai a lua se furu niu. Ua lua e le vai lolo. Ia pe lava ono tau whaafonga mai sa mo ta ua le upu vai lolo tu lou swafa. Le whaafonga mai le la whanga whape fo lua ngalau. Ia le lei alu tātou ngā lue whaatasi wa tasi le vaenga. E tā ua le tātou por kalame. E inisi o upu whaaloalo e au peo na nofa malama le tātou watunu. E upu whaingo fie. Opu whaaloalo fo ia o loo whaonga ina e ave I le upu le ngana lau tele. O le tautala. O le upu le o le tautala. E siri atu ma le ono upu upu whaaloalo o le upu lea. O le upu mbombua. O le sau noa. Rua o le whetalai. Tolu o le vāngana. Wha o le tanoa. Lima o le tulei. Ono o le maleli. Wae mana tua foi sa wae e tele ai na avea I le tele o whalu polu ia upu ia. So seisia. E le ngata foi whalu polu a to tele foi o whanau lalo vau. Ia ona o le mana malama tiri wha
fa'avesenga ino upu ia pe o le upu le o le saunoa o le upu o le saunoa e ave fo'i lea i matai ali ia pe ave fo'i i faife'au so se faife'au a ave fo'i le fionga ia patele le upu lea o le saunoa lau susunga i le lau fionga i le pelesteni saunoa lau susunga i le tausimataga saunoa lau susunga i le fa'afeagaiga saunoa lau fionga patele saunoa lau susunga i le te'akono uae tasi fo'i le vaega tāua e ave le isi ekalesia ave le afioga le te'akono au isi o le susunga le te'akono ma ne fo'i lau fa'asoa mai le vaega le Samoa le upu la lea pe a tāua le upu muamua lea upu fa'aloalo lea o le upu le tautala o le saunoa tatou mai lea le upu lea o le fetalai ia faimofia le upu lea o le fetalai tasi a ua na o le matai tulafale ave e le upu lea o le fetalai i lea mau o le tatou polokalame masalo fo'i ua silafia atoa o le tatou atunuu tatou o mai lea le upu lea o le vagana ia tasi lea upu nei o se upu maualuga e ave i tulafale o le vagana e ili taitunuga fo'i o le tatou polokalame le foi fa'afoga mai le tatou atunuu mafai ona tatou fa'asoa i le upu lea o le vagana o se upu maualuga e ave i le tulafale matua e ave i le tulafale matua o le upu le vagana o le nauiga la e ta'umai'i o le vagana ua na o le tulafale ave i le upu lea ae fa'aogā i se tulafale matua fo'i le lenuu a le upu tanoa e mawhai ona ave se matai ali'i matua o se ali'i matua lenuu o le upu tanoa o le tatou o mai le upu le o le tulei e mawhai ona whaongaina i se taʻitaʻi tulaga maualuga o se ekalesia ia o se fa'ataʻitaʻiga o le ekalesia metisi o le fioga i le pelesteni tulaga maualuga lea o le ekalesia metisi ia o le maua a le tatou polokalame ma suʻesuʻega ia pe o le upu lea e ia tulei lau o fionga i le pelesteni aoao ia mawhaifai ona ave i le taʻitaʻi o isi ekalesia o le fionga le ake e kupō ia po o le taʻitaʻi o le ekalesia e whakasako ai a nisi o ekalesia o whaururunga o ekalesia o le upu a lea ave iai o le tulei o le manatu lea o le tatou polokalame ae le whaiai mai so finagalo sa mo i le upu lea o le tatou upu mulimuli pe ona ufai atu e lona ono ai o upu ia e whaamatala ai ia le upu whaaloalo o le tautala o le upu lea o le maleli e ele talitonunga o le upu lea o le malele ua iai o le manatu o le tatou polokalame ma so manatu e le whaiai e pe e tasi ale tangata i tonu sa moe ave i le upu lea o le malele ua na o le ao o le malo o le mau lea o le tatou polokalame e le manai ai o vaenga ia ua e tasi le vaenga tāua e whaalua fisasi fo i le tele o talaiga tulafale ma me whapena tatou o mai lea o nisi o upu whaaloalo i tau mafa fo i le iloaina o nisi nuu ele tusai e whaongaino i ngō whaaloalo o tau mafa ma le tele o nuu o Samoa e lena o tō whaafonga le tatou polokalame i le vai aso talu ai ona o nisi swafa tāua e tono nuu e taitusa ma i ngō tau mafa ia o nisi la nei o whaataitainga le sa tō whaafonga i le vai aso o mawai o sa talo le nuu le whale alili e tau o le talo e tau e il swafa o talo e tau o le fuauli e tau o le fuauli pe ia mantua fo e fo swafa talo i le ainga li tai ia o te leilo pe tusa vaenga ia e watu pese manatu o le tatou polokalame ia o le sa whaari mai stasi fo i mai wharelantai ia le swafa le anae ia wa silifia le lei Samoa tasi le ia o le i swafa i tono wharelantai tulou ainga taua ana ia o le na whaaso mai fo i stasi o tamali o le alalwhanga ia e whi mai e suia le upu le anae i le afu matua ia po le uruponga afu matua po le uruponga ia na wala mai fo ia le
ia le au mai si umu ono lo iai le swafa tu ia o lo suia i le upu le o le pale po o upu nei te tonu o nu pe foi le upu na o whaamtalaina le vai asu talua i swafa ulu i toa mua mpui pa ia o le suia i le upu foi le o le a foi o le whaatau ia e lo ni upu foi le whaaloalo a se upu le na a wha pete fio tu loa pete mani watu tono se la alfango e Yesu afa ia e manatua le ia o isi ai ngalo ia e tele ai na wha manatu le nu pe a wha pe mese au le tau mafa le o le u ia o le upu e sui ai le upu lea le suafa lea o le whaatau e le wha pea la e sui fo le wha pea o le asui e le suafa ia e wha aloalo ona o le upu a wha pea te ia i tutono le alafanga lea so se tau mafutanga e whai e le tau mafa lea e le mwhai ona whaonga ana le upu lea ngau lo i e suafa ta ua le nu e whaonga le upu whaatau o le sao ta ua le vai aso tanuai ia le suafa lea fata sunga ia fata wa ia sunga ia tuisa mau ia o le nu lea e le whaonga ina le upu fo le o le manufata ai o lo whaonga ia le upu lea e le o titilo e whaonga le urupa whaonga le upu lea o le urupa e suia i le upu lea le anga e moni ai le whapeo le manufata ia langa e whaintaro ia le upu fata ia e lo whaonga la le urupa i vaenga lea ia o pei o nai vaenga ia i le tatou porkalame nea fiafi se tau wha umatu ia vaenga ia il tatou porkalame taluai o nisio o pua o titilo ti aisa tau whai ai e peitai ua le au i mai ia to whan tu ia tui pe ama talainga ia sao o ye nisio o po leo to tango asa tau whai ai e o mai nisi upu tatou te whaasoa i ne fiafi o le e ile mea sa o tala noa i fo i tele o tatou por kalame i tele o tatou por kalame umawai o le upu lea e masania ona o whaalongo i ei whapea o le amal aule u le laulau e whapea i le e le fonga le aso ia e wala watu lau sunga le whai aso whanau ia po le lau sunga fo i le whai whapoiponga ia e pei e le longo maa lia i se whafonga le tunu e pei wamasani ia e pei e whaonga le upo a whaingo fie o le whai whai au e o sia le taulanga i lea fiafi mo le aso whanau po le whapoiponga fo ia masani ia ona tatou whaonga le upu le o le whai aso whanau po le whai whapoiponga ia e manatua lei pe le longo maa lia le upu lea ia e pe e a fo e tauana whaonga si upo whaingo fie ia e pe o le whai whapoiponga ia e whaasino le whai au e whapa ia ina le ungari ia e whaasino fo le whai au e whaia ia e le aso whanau ia alawa tau e latou o le whai whapoiponga po le whai aso whanau ia e tala pelaina e whaasua mai tatou atunu wa o mai ale telo nisi o vaenga ia sa au sa niuni lava nei te ua wale au mai na yo tato uso pasel lau tato porkalame ia le usa wa ai o yesu fa le tono penga tu fai langi fo le o tele o mo fo se fe au ia te la o pe o le ana mafuanga e o le ia ele se me o ye le tato fe roi fo il vai aso le e le upule o titilo to le upule ta o le solino upule ta o le solino o se tangata fo ile le sta tangata fo ile o ia faaleanga no o le tangata wa miu pa o le tangata wa miu matanga
o se matai o le usita ia tu la fono le nu mai matua le nu ta ula le tangata na o le tangata e soli nu o le isi upu whawhaingofie o le upule o le soli a inga ia e whaingofie anu whaamtala le upulea o le tangata ua ia whaaleanga le a inga ia o le tangata fōilea ua tato o ia le upu whawhaingofie vai ane ala u whawhonga mai sa moa ina ia malamlama le upu fōilea le whawhaingofie o le tangata e mata I whale e avera e le upu le o le tangata ua soli le a inga na ia whawhaingofie o na malamlama le tato o tunu ia e mana o mea lau tau whasoa mai le tato por kalamere ne fiafi tato o mai le upu le o le soli muri vai o le soli muri a ao e lona upu whaaloalo soli muri vai o le soli muri a ao a whapea o le whaamtalaina o le upu le a whapea sa vari lau tamama lau tinao na e muri ai le itua ma tau mo whai e tu o vai tūlanga vai o matua a whaamtalaina la le tūma le anga I whanua lea ona whapea lea wa lava mele le uma e whaia e o matua e te savari ma muri ai mantua foi e tātou I Samoa tau le eini tātou I Samoa a savari lunga leo neone foi lele a e tau mwhai savari lau ta mapo lau tina e tau mwhai na e te solia tūlanga vai o lau ta mama lau tina le te muri atuai se upu whawhaingofie whapena soli muri vai po le soli muri ao a savari lau ta mama lau tina ona e muri ai le itua ma tau mwhai e tu o vai tūlanga vai o matua a whaamtalaina la le tūma le anga I whanua na whapea lea wa lava mele le uma e whaia e o matua e te savali ma e muri ai tato o mai le upu leo le aunga whapae ia sila whiau mai Samoa le vaenga lea e le pēr toi whamanatu ia e maise lava o tō walo ma whanau ma tupulanga lalo vao alo fia maua le na ia fōi ngangana le upu leo le aunga whapae o le upu leo o le aunga whapae o le e ave I le awhawhine o se li taua o le aunga whapae e ave le awhawhine o se li taua o le awhawhine le ua mai o na whailan sauwha I swafa tau pou o le ainga po le nu o ia lana e tau o le aunga whapae ia o le upu aunga whapae ia wolo tau se fia Samoa ia e le mo ni fa mo le tato po kalame po fe ma fo mai le upu nei te fo si mai e le al tau sa o to a fai fo io lo mala mai ni si o tato o no ila na faswa a un fia al tato po kalame te lia mal fa alo tato o mai le upu le masania o na o to fa fo ai sa mo le upu le o le fa sa fo o ile pe a fa pe tu fon tau mafa pe tufa ni whaalolonga e whapetanga ia te māmatua ia whasafua ina ia tofu si ainga ma se matawhale ma se mea wale whaaloalo ia pesau le upu foilero le whasoa e tusa ma le upu le tusa o le upu le whasoa lona upu whaaloalo o le whasafua ma whingo fie te whalonga sea e ta māmatua on tau le upu le whasoa e tau le upu le o le whasafua tato o mai le upu le o le masaini o na tato ao ni whaalolonga fo ile o na fisiri le o isi matai pe wa pe o lai o I whaalolonga I whape o ire kula whare le nga mano konga I o no winga o tangata fo ile o kula whare le kuri koko ke whasoso inga I konga kaka o kaunga o kaka nga o le mano tonga o le tora whare fo ile le sa la unga mo le aso le whaia whaalolonga o ia la nga e tau o le mano tonga o le tato o mai le upu le o le whaitutoa. Ia, o le whaitutoa, ngai whaingo fia o na malamlama sa mo le whaikoa le whare. E ke uia kuai. A le upu la le wha o ngai i le whaitau le. O le whaitutoa. O le tula whale le tu le to e talia I tonga. Man to fo le temi fo le whaimai le mano konga ia. Wha manu ako e so soangi mai kako pokalame pe ingi skula whale le i oku e le wha soa.
Usala kula fale la le kua e lunga e kalia maia i al manotong. O ia la nga ka o le faitoa lono winga. O le fai ko le u fale o mai aku la fale e le nga o ku maliu po le fa poipong. E ke le o so mai kua fai kua. A fai ko le ke u fale i o ia kula fale nga ku ko talia i tong. No winga o ia e pule fa so ino i tong. Le au mai o le manito i le malotong. Kula fale la nga ka o le faitoa. Ka ko mai le se upu whaingo fia ia bo me ia e whao ngai tau mafa. E lua upu ia e leo titilo tia. Le upu foi le whao ngai ka ko o le kahangoa panu awa ma le kahangoa whai mea ai. Ia o le upu whaaloalo ave le tānoa panu awa e ta ule na o le laulau. E ta ule na o le laulau. A le tānoa whai mea ai. Ia mo ko soi fua mea sa moa ma ola e sa moa so kilo ia. Mor ka ngo ho le pe ar ka ngo paru ava ele ele pe ar ka ngo paru ava fai ona ela ko ko fai ona vai ho le ka le yama ale ta no la le fai me ia e mo eringi ki e pe ar apa fano ho le ai ka mo me le uma na ai o ki no kula e ka ule nga ole umeke al mela le fa do sa si no ma fa o fesa o ile o pule ole umeke o ki o ku spela ole umeke ia e tu atu pe fina ngalo le tatou tunu i le upule wa e le infa mo ia te une i le upule ai e ngale o le tau atu o le tano fai me ai o le meke o le tano paluava o le laulau o nisi upu o ngamle ta ua pe o le upule o le fau tautanga ia o le upule o le moi o le fau tautanga po le moi o le fina ngalo le po le manatu le tula fale ia wai e maseni au na faru fisasi a fu tele o foi te o e maseni le sei stai e pe o le fau tautanga ma le moi e ave lava le tula fale ele ave istamari a o le upo le tofa ia o le manatu na le mataiari po le fai au ia po le fionga fu ia pa tele e ave ele upo le o le tofa ya so mai le upule masani ona fa nga isi le telo isi fa le polu pe a fai fa loronga pe a to foi si e polu tu o si e polu fa nau po si a ainga ia uma la fa pele tu la fa ia para la umaia lo fa lo yes tai a o sa o le upule na para la umaia ia o umaia lo fa no o umaia lo fa lo ainga ne se yes tai ka to mai le ele upule o le anginga i whanua. Anginga i whanua. O le sa o le upule ma le whaantalaina o le upule o le anginga i whanua. Au mai i luma o tangata ma wha iloa ina ia malama le e kale sia po le nu. Anginga i whanua. O lono winga, au mai i luma lo fina ngalo ma wha iloa mai i tangata o le e kale sia ina ia malama le au tu moni o lo fina ngalo. Ia nginga i whanua lo fina ngalo. Pe ngina i whanua i tono o le kale sia lo fina ngalo ai awal whai e tua. Kato o mai le upulea. E au afa teu mau tamari. E au afa teu mau tamari. O le upule au afa teu mau tamari. O le tō whama mau tamari. E le so ona talaina. E au afa teu mau tamari, o le tō whama mau tamari, e le so ona talaina. Se ia vanga nā o sou na ngata i whaleo ainga, i se mta upo e pito siri o nao ngaunga. E au afa teu mau tamari. O mai le upu lea, o le a fionga tu tasi. A fionga tu tasi. O le upu lea o le a fionga tu tasi. O le mea fina ngalo i eile li tāua. O le mea le nai fai. E tu salava po ua tasi le no i se mea e fai. O le tō wha lea fai mai. E masaa i le toto. Ia o lo nobinga ia mai i o se mea fo i le wa tu ngā ua. A fai wa masaa le toto o maliu si tasi i tono se a fioanga. O ia i lo aile fionga tu tasi e tamari i po li tā ua le no. A fionga tu tasi. O le fina ngalo tu tasi le li tā ua.
E tu wafu le tausinga whanau i o lātou mātua. Mana ia i o le upu lea. E tu wafu le tausinga whanau i o lātou mātua. Lono winga, o le upu lea, e tausi e whanau o lātou mātua. Se ia o i loti. Ia e mantua fo ia a e tautua tono se a inga e te afu. A whai se tau mawhitanga e te afu. A e alu i te le vao e sani le popo ma whai le whatoanga e te afu. Pe e sau le upule o le afu. E tu wafu le tausinga a whanau i o lātou mātua lona winga. E tausi e whanau o lātou mātua se ia o a i leoti. Mane se upulea e tu wafu le tausinga a whanau i o lātou mātua e tu atu pēr whasoa mai i tātou o tunu. Ia, o nai upula ia o al tātou porkalame ne fiafi. E te msalo lava wa le pāu mai ia tō whāle matua ia tu i pēa ia whapea fōi whtala inga ia siao o te leo mai loko le ane mea o tupu. A sa mātou whiuta na i nei le fiafi. A wāle tātou porkalame o tau māsa salo o whiota inga ken kolosi o mafu aiona le au maina yusu e wi o lea e le mfeon tu o le tātou porkalame. Ia, o le tātou porkalame na Samoa vanganai e se mea e. Ia, mesiri o leua folatu tātou porkalame mone nei fiafi e whasoa mai le tātou o tuno. Ia, manuia lau whasoa. Sa mai so fina ngalo war tātou porkalame nei fiafi whaftai taito. Marol pare talenga lo po pela mo onta tala noa ile vai aso tone ele pa tonu in foi tamari ole tonu no va to le lavo te no te me apala ye la pe mika ya le lamo le un tato ya la o me wa a kuenga para pe mika yo me de tup yo ya o le lopo fe wa nga ya a no tana tato laina sa more tonu pele ya talasi sa mo na o mo na talai foi pe te no le por kalame ya ana o matana tato laina me ngang pa lo na we ta ma lo po ya fa kalo foi vola alo lu sa alo fa lu po ma lo sei fu ya wa solo a kol o fa lo ngoi o ke ai ma ro mo upurnia fia ya va fe ya va le telefoni upu ya nga fe por kalame ya Bakaria. Ola se o kom foi a coupe fienga o po que mo. Ya de lei. So sangi la por kala mengia fias. Ya. Ole o pule o que fia maka kwai. Ya. De ka o fo le fa pe o le vai dolo. Ya, sa. Ya. Kongwa ya ngai sa ole de ale o fa lo lo ni o le fa ngai meio. O fo. Ba kai se suarte malanga ale upu le tira ole upu fa lo o ke kalkongo o ke ia no fa un so fo ia afa pes kula fa le se le soli ya wa pe ri ude de no ma se mu ako inga fai mangu ole marur ka ya ya ole ka unga nga fa lo ri de tiongo ingo ole mua ole mua ole mua ma sangia fa pe ko in ya kadia ko ri ole mua nga maru dango vera das ya ri ngiu nga on o mai de si upure nga o ma sangi me le alo aku lo po ya ko ya de paka ole fai ko ingo ya yo le ya e o lo le se fulu ko ro va nga ka ulo le ole akwa a se fulu kasi se kawa se fulu iva akwa mar kasi se kawa akwa mar iva a lua se fulu lo o sui ka unga ka ulo le ole lua awi
Yo, se kaua se la wa ni lima se fulu wa ku fa solo runga kaua le lima awi. Lima awi. Awi sa. Ora ka unga ngao. Spes ku fa lo nga ave melo I ayo le. Tau fa longa ku o ma wa ku le va ku ku le sa fa pe ma seo. Yeah. O I makua kausi ka o makai poi. So se kau samia fai se ia o le awa o le ia o le urua le ia ave ia. Ila o makua po fai fe au poi la pa. Ya ke o maro ko wa fo ki sila fia. E le kauria o ma buru ia. Se kulo ngoko mala. E ia ile ia kauria longa u. Ai ia ile kauria longa u. Le kauria. Se so ngia ku mal fa lo pe a. Ya, kai. So ngia ku nga I nga fa si vai me a o me o ma wa fa. Manga ku mai lo po. Ia mongi au. A pon o fa ku le so le ai ku a ma ko le ka u ku o le. O le pa po a. Pa po, ya. Ya. Ai pe ia o le upulen o fa ku le fo le ngo fo o le fa lo fa u si ya. Ya. Ya, ole si nga ngo sa wala nga lo ya. Ole mo markai ngi ke fo fa winga se. Ya nga wale o ko fa ma ku ko ngi. Nga ma ngi fo nga ole mo malusi. Le si nga ka o fa lo. O fa lo ma o le ki de upuria mo markai. Sa. I fo fa pes ku la fa le po se ka le nga ke de mal mai o pala wala ku ngol por kalame. De ai. Oye. O le so sangia kul pol kalame. Wa o le upu ma sangia le kungu. O le kele o suru. Mo wai fingo. Mo wai fingo ka wal fa ka kunga le fiaf. Mo lo fi po. Kai lava. Pa manguia le kue I la pol kalame. Ia ka tai lo fa ku ya. Ia lo fa ku I kinga le ainga ma fa nga ya sik. Lo fa ku ya fa ri ma fa nga. Tai lava uso. Ko fe lo manguia lo pol kalame na nga u fa ko kas. Ya ole le fa tai ya. Ya, arofat, manuia le fiaf. Pa ia so fo. Ya, so voia. Le stanto para uno po. Le escapo para. Na el para lungo leino. Pakaro vol volau. Ya, malo sa. Malo so fo I tau sunga, o fa po. Na so fo manguia, malo la para un sa, malo hoile. So mai ka ko po kalambe. Mangai po kalama di po fa skai da va. Ua fo ko kasi oi. Ya, ai ole kasi asi mesi o ke fia sia koi mo fia mal malama mai ai di sau nganga o meio sunga fo I fa fia ngainga Ya. Lenga e ka ua ya o pero el fionga ya pakere. Ya. Ya, o sunga de peleskengio Ya, sa. Ya, ade pe ar ka wa ko sunga fa fia ngainga mo kua Onga e me le sau nge wa fo mai nge o fai mai fo ar ko ke de se me fo nge o ka u fa fe ngam fo ko o ma ko al fate ma ko al fate ai se me fo ke de il fa longo ai o nga fo I o fa langi de fo ko fi au ya sunga fa fe ngam mal ma se fo Olele. Te wa fo ke de ia me o ma se fo ia ave o ma se fo a ku ma le fango le ao ma ao malo sa olele es ya al me de wo te fa ka longa I vai de me de wo ka alo ia iwa o ya la sunga fa se ngai ma le ma se fo ya ma me ana de wo ka u mai de ngol o sunga fa se ngam foi ko a o fa o mai fa pe o ma ko le fa le so ya me nga o si siria kwa si mai sa nganga de ide se fia ma lama I langa pe o ka ko o ma sangi ya sunga fa se ngam ma fa tua yo ya pe o fa nginga fo ye ya me siria ko si mai sa fina ngalo me de o ka foi ko isi danga pela ka usau kelel mal malama ta mo le po ile sa mo fa mo arsof o lupe
Ya, kai rupe, kai mo siri, mana yaro fina galo. Ole kadua ia ngol bai kai mi ngei ngana fo le fa fa le polu kako. Ia. Pe o se nganga fo le fa mali, E ale po le fa mali, ele mangai. Yeah, Saturday. Ele wa kele nga fa le polu le o ngei ia o sia toi. Wa o sia fa ko is fa au pa ka wa mesof. Ka fa longo ngei ko kele o fa le polu kusa. Ia kuno wa ka ko le fa le polu. Ka ko le fa se ia kele o me. O nga o le ngana e mo e nganga fa le polu e mali. Ia nga o ve e mali ele mangi. Ia pela ole upusa o e ave pau a kasi a pe o mele nga o va ko le upule o malele. Ia. Ele manatu alta to por kala be kasi le sui ave el malele. Nga le au le malo ave ye. Al me fo le wo fa lo ye. Wo ave so se fai fe au. Ave so ska ko se fai pule. O ai ko ai nga fa nga le upule o malele. Ona e pea o fea ko ka ko fa lo po. O ile mo ko nganga le ka o nganga fa kula fa le. Ia ele ia pe le upule o ka e fo iwa. Te lava sai fo fam ka la pe le upule a. E ave le loko ka koliko ma le. Ia, sawa. Le o ia waso ngatai. Le epikopo ma le epikopo. Ia o le epikopo e ave le fai fe au ole au po ia ole aso ngatai. Ia. Epikopo o i le afo ile. Kele afo inga lupe kele afo inga fa ro ngolonga afo isi fa la blave ke kenye. FC alva inga le. Ia. FC ka alva inga le. Ia e pe foi lao o me io fa ranginga o fai fe au e kale sis. Pa kai ka inga ole afo ole remekis pe o kele afo fe au e vai kai mingi. E ka o ale sunga le tausin tanga wenga. Ia nga. Yo. Ia ai aka ko ola le fa ka sai kasiar ka unga lo kele. Ole sunga le fa fenga inga. So ko ile male afo ile ka ole fai fe au toina. Ia. So ko mai si ko finga le o ye ngai ale a kamana malama mo me o fa la nginga ye mo me o e ka le sia ma upu ye ave le li mar kula fa. Fengo fia me uma ale se seor me. E ang o fe. Ka ko ar fa lu poru le fa sia ngole nga. E mo ia fa madi. E manga ye riska mi pe ang o fe turu. Ya ke o ai se. Ma kere lau kalenga po. Wa e ai singi tsalo po le e fai sing se. Ma kere ade lau kalenga de. O pawal le media e kau la ngonga. E kau le fai e ngado ngada kula fale. Ape o lewo o solo mua mai ko kongo au si e kare sia. Mai si fai au e kare sia fo ia wa e mai. E o foi da e o ai fasenga inga. Ia o mai a pe sau sau ngi ma ko e kare sia ia o fa alangi mai ma ko fi au mai foi ko. Ia fa karo fa ku ma ko fade. Io wa la alu se ya ngi mea. Ia fa se ka nga sa le ya de. Ia ole sidi la va nga la usau nga. La le wingo le upon ma ko fale mo ia fa ngo fie. Aka wa ma ko fale ko so ma ko le ngo fu fale. O ma ko kiro la mo fa senga i se si upu fa ron. O mo ko le fa ia. Io. Alu pen me ma sengi ole sunga fa fenga inga mo no. Ma fal tu. A me kisi ole sunga le tausin tanga wenga mo no fa ko. E ole sunga le epikopo mo no fa tu. Ia pe fa adu fa ia o ma ko fa de nganga ia vai kasi ole o ma ia ole o ka wa ia fe au mo fa ko ia o ma ko fa de nganga ia pe o fo kele de me o sa ngi o ma ko fa de ia ai fa se ka kele da va o posso so mai kai mo fa so me ki o kama ia mo ia kele da va fa so o fe ke la lai Ok, ngai man lewa.
Oi, ia. Nanga mako inge au skari au le banga. Wa nga ko inge upen ka failangi u ka ko fero inge upen ka failangi rupe. Ya denga. Mangui lava mano ronga le fiesta ka ya ke o tamal tamai. Ya lo fa, soy Ya fuia. fa, soy fuia. Lo. Ya. Karo foi balau. Karo fa. Ya. Karo fa. Malo usa. Ya. O malo fo ile ya to fo to fa to. Na, tai. O ya o. Ya el wangai upuya fia fa mama mai fa mo so fa ya. Fa yum fa mo la se ka o le so fa ya fa mo mo. Fa yum fa mo. La se la ko ko fo ina le la ko wa ka ke kau se fo isi ka dia wa e me ka ya ka ke i do fo i ya le fa mo le lava ma ngai er fesi ai sa oi wa fo le pe le upue e pe a vile nu e o ma le upule o le mau o ma o le sofa mutai ai a kumbaya ka ko ia e pe ka ko le fa yumu mai ngia sofa yo ke o mai lo na wa le ia ke un fa mo nga fa mo mo o le ko su e tono le la fa nga le upule o fa yumu ya sa le ya tawa la u pero me le ngo va ko ile fa lo fo ile mo le ni o le vai lolo ai man ko fo i o le vai lolo i so fa penga le ku amo e marka unga le mo me o ai e le luanga lau ia e so fa luanga lau sangonge ia le sa fa sila ka ko por kalan pe foi la manga ia la upule wa ma ia kia a ko ngue mo se kari vai aso le pe le upule o le vai lolo o le upule o le luanga lau ia ma le upule o le faiu te o fesili le i si makaile kai mako fa pese wa o ie o le si o piko ile bele sa o faiu o le ala upule su e manga e fesili e manga e foi wa ia o le ala foi le o va ko pe o le swafa le uru le pui pa am ko amo ya ma le upule su ia o le fatau ya vai e fo la fa lo ga be io ka ya ho ya ko fa le ku ya o le so fa le ya o le a fo o le fo au ya sa le ya la u fa ka o le si so fa mo le o le bisa ya ma ko ka si ga upu bisa ya ma ko o le bisa ya ke o bisa ya ke o ka si ga upu me o para ya ko fa ma fa foi isa fo isi a fia i lo ko fa ku a o manga e foi le o fa makari mai ya o ka o i so fa mo o karima o fera la fa o salavat oi era kala kai ai no sala fa i ma penga ko na o ye ma po na fongo ai manga ia fa tu mana tu tato por kala me wai me e kauang si la fia le tonu ya sa le ya ngai fo fonga mai ai si sofa a sofa ia kau do ile o fa pe o ya paula i sofa lo ke lo va me ke le te me la ga le o ya ku ko fa manga ia ho le la mai la fam kau ave kam kau pule tari ma mol mai so le ya we ai fa fo mai wa ku kali lo vinga la mau ai fa fo mai le mo no vinga la sa i e mo le ke le la mo clave kai na te ma muy mo clave ya mo ngi mo paro ya fa so fo ia fa de voa se voa no ele se balau no po ya fa kalo fo balau marolo sa ya fa kalo fa ku lo to fa lo po ba lo ho mo po kala mi ni fiafi ai ya ade yo danga wo kiri ka ko wa ngai ma ngai ya sa ole fa so ale tama ho ia le au i me vai o ia me ka o ia ya sa ole le ia le sa no ho tama ia le au e pa ale ia le ke lo lo nga u ka ua e ave tama li po ngi fai fiau ho ole malau le malau a isi a ko inga ia po le ala le tele o le ulu le ia tulo o
me anga e ave anga i kula fale Aisha, mangia paso. ia ole si o pule ke fia kala ngo ko i lo spo Ya. ole me vale ole soli nu Soli nu, ya. soli nu wa nga le ko fa lo ngako ngai ke fa pe mai la u fikala inga e fa ka mo ka ka vai le pe a mi le anga fa so sai ko nu sa ia sa ho ri si tu ya ai le fa la vengo walu ai ya ia ele ngo fo ma ko ma kai ko ko ia fa ya le fa ka le kalesia ai ke mo ku runga ka le pela ya vel me wang le papel ia o papel lo ngui ke sa wai ia ke o fa lu pe wai o ia langa fen kalo ko lai a ka wai il fa do pogo ngui ke sa wai ai ke ri makai ia o ke lo ko lo la anu le fa ka na uma mai o nga mako mai lo yang ka ngolo le i fa ta ma i da tari ia ko ia fa longo mai na so ko nga le o fa ko ia ke oi awang e ko ku se kai yo fa ka o makai e ke le makai o le mea nga ka o le soli mu sa le de le ka o le a e o i me fa pe nga e ia ayo ang e kai me makai ai ia o le mfainga la unga o le ia ai no e o voi le nga le tunu ka ko le tunu mala ai sa le ia sa ia pe fa pe ngale winga ia pela ia fa ta si ila ma ko nga so nga fa ya ku sa nga so muale alu ia pisa o ma ia isi nga winga le so nu a pe o lisi ale so nu ma sha ku ngi fa fo ele o ke lo fa kau ku ia o ai ai ala ke lo le ele se makai ala ku lu ka wa be ia o le mea whangale o le pasi ange loa ke masangi ei ke au e para waku ei o mai ia kaurenga makai o lungu ngai sa wai ia o ke ia le o whamangi enge e ia ma whapenga ia ia leisi upule ke fia karama koilo fi po ole whaitu toa ia whaikoa sa whaikoa ia fa ka inga la o se fa la velave po se maliu ia ole ngai fa pe mai ole fai ko o ka ngaka le fa so inga konga ia pe ka lo i do ma o fau o le malo konga le a inga o ngala fa so mai konga ia malo konga ngai na ke fa so inga e konga ar fai ko ar pula falele ku e ko karia e konga ia e kusa e fa upu fai ngo firma la matusa o le fai ko o le ko le o ngu ka ko ngu le sala u ia le fa tai o le ko le ngu o le fai ko nga so se malo e awala e uye ko inga le ko le ngu nga i o le malo konga o le inga le malo konga mai ma ngai fa ko mai le sa oi ole mele i or kula fale tu tolnu ai e kalia le i konga ai sa el saunga sa le or kula fale le wai a so se fala vela ve a le fai ko le o ngu le fai kalia e konga sa konga ia mai se fi hoi e se fa ngol upu kali le i konga a kali le konga mai konga onga mai le ia o ka ngaka le ku ku lisi ku Lilo. Ia fa ka tainga ke ku nga po se kenge le ku i kali konga ia mai nga kangulo le kenge le konga nga ma ku mai la fo mai le la fo nga i le malo po se mutai le ku wa ko nga la fo ma diela nga ka o le kali o konga le fai ko o nga e ui ko le kalo sanga ale malo po se mutai fo o e ia fa malua ko lele i so le ia sio makopi ko ia o ko ia e mal fa ko le o o le sa ola o ku la fale no o le tu la fale o ngu ku so le fa ko na o le kalingo le konga e ese kan kai ku ko kali le konga la sa mo ka mai o ia ainga
Awai le mfainga sa ka kamare konga ku ri la ko e ka ngoku ko le la unga le ale ngu e kali le konga. Yes. Pe ngale ile ia nga so vai nga ia esa o le lo sa nga le fuka o ma wa ko ele va pe o se fai ko po le nga so ska al sa o al mele o por fai ko kula faler no o sa ko nga fa tai o fonga nga ngu o ile sa ka se fa ka nga le nga la o ia fo nga ku ko ngu e fai ko ngu nga o da nga fai mai fa bra tai la o ia ko ngal fai ko e ui uma ki ai malo se mare ku malo ave le ko nga o da inga ka o ia o le mo fa solo nga i fe fa penga ia nga kai ma ia le la fola le o nga ia nga vai lo ia e se nga ka tu nga estali le ko nga ka i mai sa ore ni amon mo le ko ile sa ngo va mori oi o le pepe o le ka nga ku piko ngi me foi o soli o le va hoire ko felo ai la pe ia ka ko nga va nga le ia le o mai foi ko ma foi ko ma ku o New Zealand oi o fele ke va mai ngi o ngai me pon ia lo ke ngai me pon e tukanina oi o ngai vai me ngai la ko mo ku pe ai ara ngara o sa mo oi ia ia mai a hoi ngai whanga uma. Karo whai. Ale sa whai e longa iwa sukau sanga sa whai kai oi Cantinon. Oi? Ia, lawa uma ia. Sala skemi foi toi foi New Zealand waku le whiti mat whanga le atunu. Tulo lawa. Kai lai. Ike malanga mai a ele umaro. Malau mai warka ko pokala me wa ko pulanga e. Fia mo le ngan. Aftai lawa leo pit. Ia, lelei, manguia kele lava po kalame, lo foi taito, manguia tai, lava leo pepe. Ai leo pepe. Ia, manguia foi mano longa le fiaf, manguia foi koi kariwak. Ia, aftai. Ai lava, ia, pas toi foi ia. Kalopa. Ia. Kalo foi palau. Kalo palau sugulu po. Maro soi foi. Ia, maro foi foi. Kama mai meleke, ia. Oile sa ngoma mbona o ku ka puwa o mkayasi ige yusila oi maro soi fua ya malo soi fua la sunga ya ole ke pe sidi kwa la sunga o se o ma ko le o la uri le pa nga se ngi e ka o ma ko le ngi ole mua ole a ole mua le sua fale le ele ko ma ko le le ngol ni ula ko le ngol ma ko sa o ngal ma ko ma ya ai ka ula le mua ole mua ma mai wa lu pa pe ga ya ngali ya e ka ula ele ka ula ele ka ula yo mai la ko mua le ai le ko mua ele ka ula o sini yo ma mai ya o ki vi paso kula la suga ya ya le upule ka ke pa lo pe la va ya ye o asu isa ka u kasi ya po le a ka u le mo le rupe fa le ka ya lu ka lai ka le ka po pa pe agua ya wa lu wa manga ku ngai wa ya ngol ka pa pe agua ya vele upu ngai se ka ko ngol rupe fa le sa wai e va nga fo le sa wa ma yes ya kala fo yo la fa wo pe ya la sa la mai sa oi wai e si o fa mai ma ko fo e ma se ngo fa lo le ka aro ko le man sa mo ku lo wa fa fo mai le tru ko fo si ma ave o le lupe fa le ia apura la pio me la fa le ka lo man sa mo sa oi wa a pa ia de kala pe ngai lo fa lo ele ka fe wa ku sa pa ia so ye ko i fu ma ba ya ku ya le lupe fa le a inga le la le i wa le kala le ia wa de ko foi mai ele ko foi mai le ko le ma yo wa la ko le me ai fa fo ia la sunga
alwa kwa le pai pe awai wa mai lo soi po ia ngai ke wa ia ngal ngang e de ko mai lo ngai ngala ko ai le me ngai le ka wa lu pa le ia ngi ia wa le ia ri o pole ala wa ko nga ka o ka wa lu pa le Yo, oi se avo wa ave fai pule ma me va pena. Esa o vole nga ka ko e pe ang o fai ku ka ni sola. Ia mo le ia. Le nga fa fa po le o ke fa se nga be. E mo le. Pio me nga po le ku ka pisida ku ai. Ia wale kala pe nga ia ngi upu wa lu pu sa abia nga do pa pe nga inga e sa o fafo aver kala le ia wala kwa wale ko mai le pa sa pa le o pa wa kulang le o ye ai sa le o kwa le nga ka lo me ka fa lo e ave ngai fai ke au pe au nga we mo le ia la su ia le ia ai ma e fu fa so mai e fu ni se fa so mai le pa ia so pe a o ia ka ko me pichinho ta o le langa bo ia ya o le swafa ole swafa le niu io ole io wa ka wa ba ko le bua wa de o tio ma ko ia o ia mango foi la pe ka pio sta pa pico ia ni mo ngalo ai sa ka le ia ole be la ga wa ole pa ka wa nga ka wel ma ko a fa ku ia ko fu mai la inga ba la ko a ko mua ia va penale pa ia e ko ka use ya si au bala wa ku ngai nga ka bala ko la sunga ya pa kai la ma ya kai la la sunga no sa ngi fiafi yo ma mau que me nga que kala mo mai ya eu pe a ho e ma mau a le pa ko fero e no ngi pe ka fa ka ba mai bele que wa nga o ya le lu fo le pe so le ya ka ba mai bele que ko ngu va ri lo ko la wa ngo ye ya pa kai la ko por ngi po ya ba ya la nga we la ngi po ya pa kai la ya se o pa ya kai la ya lo pa ya ko pa te pua se pua ya te ko ya tanto para muri nga po o ka ko para muri ma ka ya sia de ngai lunga lenga ya o le ya ka ka lo fa ku le ka ko bala au ka u ma ka ko fiaf ya fa garofa te foi maronga oi ya sa ola mai e fo ri kai e ka walunga e mapusua le fiaf e ka walunga i ku ana spio ya mai ro fingaro mapusua no ore ka walunga ai mapusua ya e fio ko ai va pegole la ko fa a los por que maronga sa mai le va maranga por fasoa por fasoa ya foi ya pe ya kure pe ya ka o ko le o pa sia ya swa ko ya i me nga ko wa pionga la wa ki ki bole ya ko mo ya la ko ya allo que le tu ye le se me la ko fo i US ya pe ai ko i makala me nga i ko mo pionga pe va pe la ko mo ye pa si me ma me ko pa ma ka u foi ma ka me pe fa fe mo pa sa na me ai ka buri yo pues no ma pu nga ka swingo per palpo ya ka mo ska nga me ya fora nga wa lewa na bala mai foi ka si o ka mai le pu le swa fa yumu ya o suri yo le fa yumu ka por fa yumu ka kwa ya fa be fio ko iga ai le kula le hori ai wa ya pe ngai e impala ka ile ngai wa o le si wonga le ya o le ki le afa le afa ya o le afa o ma gota le hori mo ai ka le hori le ya le ngai o le pula le o le afa o le Saumoria ya o que longa le pure e fico i como ile a foi le suenga sua vai a ngui la ko fa fa nga awa e la ku le kama kiki ya o ngo fo le ai la lo ya o sa moria la sunga fa fa nga
e o ku le ko mai ki o le aunga o le aunga sa la ye pun kamo o kamo yo ku le por ngai o le su fa ke no sa moria le o se veria o ye ya palsami o ye ma fauri ya o ye marka ya pila ngai ke le fa ngai le pu le ele ya si pu ko le pa pa pe o mangu ya sa moria pu se sa o le ska ba ka ho nga fa mai ka ya pu o sa o va o Tahu le vavea. Be va ngala ngai la ki kiro ngai fa nga ki le pu ngai ho ele tu ya la o fu nga su ngai mo fa fa u e mo ka ho nga ru ngai ka ya uma wa sko ngai mo ka ya wa sa o si ya ga ba ya sko ga ya ku su ya ku so yo ya ngala ki le fa ko inga le so ngafu ya nga ko fa ho ngale ko inga gai a mi sa me o ngu ga i fa le lo ki la ko ave fa fa ko le ku fa la nga fa ya ho ye lo mo ye po ya sa ave le ngu le yo ka yo fa lo le so ngi le yo la pico va pe ngale fa so al fa ho le ile po la ngale ka ngo ko ya a le fa ngai ele tunu wa ko ye polar singalo ye au como fa sala le uri ga wo male me se la ko me o que foi vai ele va forma ele tunu au ma ma ko ka ngo pe ko ko ka ma ko po gala so le ale o le mo se se sa va ne fa fo o kai ko a ver kusi ia fa ma ko lo ne la wo ye ko ka au fia au lo ma ko le uri ile oye ko nga para ir pe mika ya como le chicala wa le chicala fa ga pa ro ka fa le chicala pa se la pa ro ko pe ale le chicala mai ya ba vi fa ka ya yo fa va prima kai ma sua kai la ma le si ati ve eso que va la ma en fa so mai kai suerte ka colegio le offici ghiere io me poco bravi kai la ba sua lo fatto mi po kai la po paso mai ma sua ma vi voi mano longa tiaf va sai foi ya va se voi foi fu ma ola ya ma lo la mal pale lo po la fatto mi po le piapi kai ko kai voi le on sai mo fa fo ingor ka po kalame ya ai samo ya or ka ko por kalame na mo ne fiasi e fa manulu tu fo yo le afo se ngana o sala ila fa fo mai man fa so mai le tatu tu no ye maru ave fale po avo e fa il pe fale atai tele pe senga mo tu ai lo ma ne fa so mai ne fiasi al tatu por kalame na mo ne fiasi pe lava ona batu ia matu upu matu por kalame vai soma ia ele se fale a onga po matu ni fai a onga ia matu lava na fa matan ia alo inalto fa male fa tu tanga fa so mai tato por kalame ia tawia ina ia manuia maro longa le fiafi ia tato felo ele vai fo ia fa so fo ia sambo manuia le fiafi so fuana po ia fa so fo ia Soy tua. Manguia le ki pere. Dai la ba. Po. O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia I vivia e au ngata. O le fue lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se whangufangu o anga nuu maanga I whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito vaa le tanto polo kalame le au wha fongae. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atu. Ia manuia lau whaasau saunga I le nei po. O wanganu o te pia ian, alue so maipsa, alue so
sua mai sa ia sa ko I sua mai su ia sa ko I sua mai su ia fatau te pua e aonga te lemo I taua tau so sei mai I le pua masui se fa'asola Ole te vero te lai mai lua mara bilu te wate ai nei tu lai iwa o mai atu po el program el pao pili he a pa tai te lenga anu po lan program pa to tasi nei po ia a to mai po le wa na ba so mo mo le anga le tai no nisi po panga ro panga e fo ia te lenga ia siama te vo le te lenga ia seao ia te tonu na to e a to malula to wa ile mai a so le wa tapena mai le sunga de papa ngai ia arsana pui mono makapi tanto proclame a reto le olaus mai lo pa ponga samo o te whātalo whātu mon whāloalo e nei fiasi I o le tātou au fia lau whāfonga whātalo whātu I le au whaingaluenga pa ia le atua I ona whatawhaitaulanga fia lau keusiano e o tāla ia le suafa manu malo Jesu Kiriso e whātalo whātu I tupu mai o le tātou watunu pa le upolu o tō whinga me se fo I o for tua matausi o sa o tau ta mai tai. Ia se yo lo fo ia lo whanau. Ia sanga vi ia le lofa mo le anga le o le tua tai mai lo soi fua mo wai fo ele nei a fiafi matango fie iu ia ina malu lo ia lo pule lofa le tua lo mo wa pelo to soi fua manuia o le tentununga lea I le malu telo tātou atunu o so se waengo nei atunu o New Zealand o papa au ma sio ai le tātou atunu ia o whatalo whatu I le swafa manu Jesu Kiriso ia nisi fo I o whafonga mai Samoa Australia po Amerika po whialawa whatalo whatu I le nganga whaaloalo ia le nei fiasi haftaile le sunga le
ia taito toloto mo le vingo le tua ia o whalongolongo atua ma nei foi le fat e lope ta la titi sei ka wa cosa minute ia se ke whalongo aku le upo le vingo le tua ai ma nei ma lo la le ma tala foi nga luenga ma pese amata ia fia la foi sigaito ines dos peste marie paina na mau awale amatanga o le areto le ola ia fiasi o suruta itas ia ai lo meia ka fonga le ni fiasi o le ngona male le nganga fia ona o le nei vai tau o lo soifua mo lo wola o teritonu o se famonianga ale tua i lo soifua mo lo tatu wola i nei vai tau o le olanga le wingo le ngona wa tele meo lo tupu le rolangi au yei foi fulanga le tua mo i tatu i tatu sauniuni o tatu matala ia o le feitawina le sionga le tua se fai tatu talo tatu fasanga tuai mo le tatu tus paia lo mato to mai lo mato tu paia ia fa mo fa la ngolango lo mafuto mai na paia manui ai se ta so tau fainga ale ona mato talo o po fela o meo lo fa fonga ma ua mai ai le upo le tua le ne fiafi talo ina ia nga lue lo nganga ia matu umlava ina aua nei adiali le ona ia fa ia vi ia lo swafa lo matu tua ia maua ila to ia langona a mese la shong pa ia le tua ina ia matu maua se malama manga te tau mo lo ngalo mo lo tala le lei ua fo ina mai na ia matu wola ai manui ai te mai lo matu te talo ia vi ia lau fio ia so umo lo matu wola na ia matu mana tua pe auna ingalo ona matu ola tau tua ola au ona ma le fa maoni ile aso mo le aso mo lo tato tua mis e ala ya Yesu Kristo ia ole talo lea ma tu val watu ala ya Yesu ma tu li amen ile tusia a Luka tusia Mareko lom tau po sumo leono o tusia fita wina to es tau noanga Yesu o lo tato maua mai le nem tau ai o lo fasisi se la ngona ile ineito e aso ma aso wala lata le fio mai le Yesu Kristo a tonu o le fai upu iala fai te watua o tato masani ai o le ngona ina ia toe whamanatu ma ia toe whafangu i o tato o tātou tangata kerisiano. Pele te tau na tātou ngā lue wawa lata mai le pō. Whaafonga i le tusi o kei te wina. Ma reko e suru ono whai upa suru lima se o le suru waru. Ua whetela i atu fo i o ia te lātou o Yesu lea. O atu ia o tau le langi ma tā la i atu ai le tala le lei i tangata umalapa. O le whātua tua mapaptisoina e whaolaina ia. A o le whātua tua e whasalaina ia. E murmuri atu fo i nei whailonga i e whātua tua. E tuturi i lātou te moni lo ungoa. E tautalatala i lātou i ngana fau. E whita ngofi fo i ngata. A whai lātou te inu se mea oti ai la tau te lea whaina i lava. E whae e atu fo i o la tau lima i lunga o e mamai. O
ona whaamaroroina ai lea o i lātou. Tā ua tele ia wholofolanga Iesu, le ia tu mai ona soa o le ia fio i le langi. O le whawhionga Iesu o tātou whalongolongo i ai, o le ngā luenga lea le te ngāti kerisiano, o tu ina mai i ngā lua ai. Ioe, tātou te rolotu, tātou te whaitaulanga, tātou te arofa i tangata, tātou te talo mo o tātou filima e sawa mai mo tātou me umalawa ia. Ai ole te tasio i tū tā ua o le whiringalo Iesu, ina ia aua nei tu ua le tāla i atu. Ia tātou fola atu, mo tātou whailo atu, i le rarangi. Le ola ia ke wiso, ma tātou pāpat kiso ina. Ia tangata uma o e le i wale liu mai, e le tale le ia Iesu. Ia ma ia lātou tautino atu, o lātou whātua tuanga i le li, e pei ona whai maile tu spa ia. O upu ia mai ia au na tātou tāla i atu, ma pāpa tiso atu. A tonu ele o ia i te leo tātou la ngona, me se tātou sa moa wa iaile tele tonunga o whakeu sia noina tangata uma. Ia ai o te tele tonu, e aona toi mana tu natu i ai tātou i lea whamatalang. A wā, tele tangata o nei tūpulanga ua le ola mai le lotu. Ia ele i whapa ia ina fo i le tupu tupua. O lona winga lai tau on baptisoina i lantou. I sa teimi ua tau ai, ua talia i nai, le whautanga ma le tale lei i a Iesu Keriso. A wā o le whatonunga leo lo a mai mo i tātou. A le tū tā ua foi o lo fia tautala i a nia fiafi. Ona, ua tātou, fai tau fo i talo le fionga le tua. O aso e ua lata ai le fio mai o Iesu pe ona mai le tusi Efeso. Ioe. O lo whamatala i nai e ao ina o tātou. Tāla i atu le tala le lei. O nei ona po ua lata mai le fio mai Iesu. Ina ia whaatu mauina ma ia whaatupu tele ina pēr le ola, whaatu atua ma le ola alo lofa o tangata i le atua. Whai mai ala talata le fio mai o Iesu. Ona tupu tele leo le angsala. O tupu tele le ia manatu o tangata ua fiu e whaatali. I le upu ia lo whaunga ina. Ai lo, whai mai le fionga le atua. Ua mamafo e le whalongo tangata le tāla i atu. O lata le fio mai e Iesu Keriso. Ona, o lātou o ese lea ma le tale. Me to telefo i lātou. Lātou te le liu ese i le teletonunga i a Iesu Keriso. Ia ona po. Ta lata le fio mai o Iesu. Le ngate lea. A mai tātou te ilofo i o lata. Ina ua tupu o misa, tupu o aina i o tangata, tupu o taua, o tala o taua, tele mea ua lei loa le mea, ua ititi mea le lei e tupu, ua tele mea le lei, e le masani ai, i soifuanga ua tupu mai. Ona tātou i loa lea, ua leo toi mamao, ai fio mai Iesu Keriso. I le ngona lai le ni fiafi, le whanau o le atua, pe leo le teimi e le nei ao ai on tātou, tātou nei o lātou o lo tū mau ma fiafia i le tala le lei a Iesu. Pe leo le teimi le nei ao on tātou, mana tunatu, mātala, e ao e tātou whaongalo tātou teimi. Tātou te watu ai, ma tala i atu le tala lei.
wa o te tonu le tele o le ukeusiano. Na le lotu a, ia pe fai se taulanga, ia o nisi foe wa te te ele nā mea o le fai taulanga. Tele mea i lesi e ka lesia, wa lotu i lesi e ka lesia, ia ua pauale mea o iai o le lotu, fai mea o le whātuatua ma tatalo, ma whātuatua i le li, ia walawa lea. Ia au tele tonu e sili atu il nā. O i tātou o e ua filifilia e le atua. Io e, o e fo el nā, te whaafonga mai, tātou uma teito tas, e whai ma o fonga o le atua, e mo moli atu la tala le lei, ia i lātou te leo, mawaina, ma talia ina le tala le lei a Yesu Kiriso. Sila fo ele tātou au whaafonga. E le aini tangata tālai, i ai lātou o e te i le li o Yesu. O pau tangata ua lātou whaia le ngā ruenga, e peo na whete lai mai Yesu, o i lātou ia watalia le whaalatanga. Peo o e mau. E le aini tangata, na o le au kerisiano. E le tālai le au le kerisiano. E le popole fo e le au kerisiano ia i lātou e le kerisiano. Na o e ua tautino ua taitonu ia Yesu Kiriso. E whai o na ho i lona loto mo na mafau fau. Le alofa atu whaale nganga i lesi usua tangata lesi tua fafine i le le. O lea e wha malosi ai. Na o i tātou wā tangata ma whai on tātou whaia ngā ruenga. A we le italiaina Yesu, ia. O le mea moni e le fia tāla i lātou na. E le lātou te leipa pole fo e pe whaolaina isi pe le ai. Au ale mea o lo manatu i ai o lātou lava. Ai, au leitu ua Yesu le larolangi le nei. Mai teimi o lo iai luas afe tau sanga o vai. Le sau noa i upu nei pe on tātou whanolongo iai. Ko mai o atu ia o tau de lalolangi uma. De lalolangi uma. Ele na se laenga le lalolangi. Ele na o lo nu. Ele na o lo pito nu po o lo mano. De lalolangi uma. Yo. Ma tāla ia tu ai le tala le lei tangata uma lapa. Tangata uma. Tupulanga uma. Lanu uma, ngangana ese, atu no ese. Ia tāla ia tu iai le tala le lei. O le whātua tua, ma ia baptisoina. Ka whion baptisoina, pei on whai meile mantei o lufu waru whai upu sfuru iwa. Ia o tau baptiso atu le tuafa le ta maa, ma le atalii, ma le anganga pa ia. E le baptisoina, tangata i sisi lava suafa. Seisi ngoa e ese mai il suafa o le atua le tama, le atua le alo ma le atua le angangsa. E le mwhai on whai a peo na ufai atu e sa dani il tūlanga na i tangata. Na o le whanau o le atua o e fola atu lo taritonunga ma lo whātua tuanga i le li. Tātou whamārolosi, tātou whāwanoa sau taimi. Hau noni o tātou teimi. E eile tangata le nā e te rua whetau i asa uma. Na te lei loa leli. E le tala no atu ia te oe na te lei fi whalongo iai. A oe ole whafonga o le atua. E te mori ina le tala le lei ma le whirangalo pa ia o le atua i uso a tangata. O le aso o le ngona, o e fia e rua mawhitanga mai Yesu. La mea le tarai ai, ma mori mau ai isi, lou loto, ori leli. O le mea e te le ori. A tonu o isia, a tonu a whai le o istangata, a tonu te tau la o na whamausia o tātou wola i leli. Ina ia, ma whai e o le tātou whaaso atu.
ma tufa atu i isi le tala le lei ma le alofa o le atua tolu tasi i le lalangi. O le onga ma le finangalo leo le atua mo i tātou. Pai mai, e muri atu foi, nei whailonga i e whātua. E tutulia i lātou o te moni i lo ungoa. E tautalatala i lātou ngā ngana fo. E se tāngofi fo i lātou i ngata. A whai fo i lātou te inu se me oti ai. Lātou te lea whaina lava. E whae e atu fo i o lātou lima i lunga o e mamai. Ma wha malo lo ina i lātou. Se sila le whanau o le atua. O mea ia wa fo ina fua mai e le atua i atu oe. Pe a whai tātou te wha maoni. E au ona ma tau tua ma tātou mori mawina le lofa ma le anga le lei o le atua. E oe. Ai o te me whanoa noa. I nei. Lo lotu i tātou ma tātou wō i tāpo inga. Ai le o yeis. Le o whaina e mori mawina le a lofa o le atua i leistangata. A whai e le ma whai. E ao i toi whawhawina lau mawhtanga ma le atua. I nei a whio mai le li. O tātou whaalua lali ta unga mea. O lo whailua tailapa. Tātou te lei o e lei I. Ai, o lo tātou whawholinga le tala le lei a Jesu Kiriso. I aua nei ti ngalo fina ngalo pe o se upuma mafatu. A o mea I o lo I tonu o le fionga le atua. O lo abatu ma le whamoe moe. A tonu e lu ta wina ai o tō fina ngalo mo tātou le ngona. Tātou tu e whasili ifo. Pe moni lo tātou wala whatua tua I le li. Mana tua le upo lo o mai le tusi a Roma o te watu no o tua nisi te tanga lo o tua e tō tele. Fai mai le tusi a Roma se fulu fai upo e iwa. A fai e te tau tino I lo ngutu ile li o Jesu. Ma whatua tua I lo loto wa toe whatuina mai o ia ele atua. Ma ye uoti e whaoleina I oe. Fai upo ato ala. Tali tonu e moni ua soifua Jesu. Tali tonu o Jesu o le alo o le atua. Tali tonu o Jesu o lo fio e le tu tau matau o le tama. Tali tonu ua whamangalo ina ang sala ale lalolangi I lou patua tua I hateia. A whai tātou te leo maua I le langona. Fai mai le lenga muri o fai upo iwa. E whaolaina ai oe. A whai lai le ai. O se whai longa fasili la. Po I atu oe le ola e whaua. Whaafonga le fai upo se furu. Nai a mai. A wā o le loto e whaatua tua ai. Lou whinangalo mo lou loto. Ia I tātou le whaatua tua. Le al whaatua tua le whaamoe moe le whaanangolango. I mea le vaia o le whaue moe I mea mea le o adia li mai. Tali tonu I le tue ui in tātou le va ai a teia. Tali tonu I le fionga le tue ui o I tātou o tūpulanga muri ane. Ai tātou tali tonu whai mai whai upa se furu. A wā o le loto e whātua tua ai e o mai ai le ami o tonu. Tātou whalongo le ami o tonu o ke wiso ni tuina atu ai lon soifua e maliu ai leisa nāna sala. Ai maliu ti ngā, maliu popo ngā, e au noa ma sianga sala. Ai whai mai wa maliu o na wha upu ina lema ua ta ua o le maliu o le tangata ami o tonu. Le maliu o ke wiso. Ai tau te iloa le mea sili o ana matako o fia o le wha upu. A e whatua tua ai, I le maliu o Jesu, ona avea I lea o e maami o tonu e pei o Jesu ke viso. E upu le altu spaia. Ona tau ami o tonu ina I lea o e maa. Aisa, ina ua tātou whatua tua. Ma te tonu ato toa
i le swafa o le na maliu e leisa nangsa. Fai mai le afa mo le mudi o le fai upu le se furu. E o mai iai le ami o tonu. A o le ngutu e tautino ai. Le ngutu o lo fufonga mo lo ngutu. E tautino ai. Tātou te fai atu. Ia vi ia lo swafa le. O tātou upu lo fai lo atu ai mea o lo loto. Ia moni ma fa maoni. O le tātou wha ne mo le tātou wha manu, ia vi ia oe le tupu au. O tātou upu, o lo mo moli atu ai le ma malu o le atua, e vi ia ai lon swafa. Fai mai. Eo, a tātou whatu atua o na o mai ei lea o le tau ami o tonuina ai leo i tātou. A o le ngutu e tau tino ai, eo o mai ei le ola. Whanau le atua e le nefiasi. E le whaolaina le tangata ngungu. E le fia tautala. E le whaoltanga Jesu Keriso. O loo le nā langona. E te le mana tu natu iai. E manatu fo i aile te Apollo e waliwa Jesu. E le mawhai o ngana ngana i aile te Apollo. O le ala lea te tauai o ngana le tangata Kerisiano. E le whaoltanga Jesu Keriso o lona whaailoa atu lea. O lona tautinonga lea. Ina ia whaalongo ma iai satan. Ma ina iloa ai o lou tangata e au auna e le atua. O le uso i a Keriso Jesu. Ai ao ina tātou tau atu. Ai ao ina tātou whaailoa atu. Ina tātou alalanga atu. Ina ia sola ili te Apollo a wai fefe ile whalongo mai ile suafo Jesu o loo e tautawina. Tau te sila fietu langa teimi uma e tautawai e tangata le suafo Jesu sola ili te Apollo. Ai le mwhaina sola pa a whai tātou te ngungu tātou te le tautala iai. A le manino mai le tusi laro. Umunisi tusi whai on tātou whai tau iai. Tātou te tonu ai. Pei foi ona mai le tusi nale. Masanya tātou ione tolu whai pasuru ona wau whape lava o nā lofa mai o le atua le rolangi. O iau mai eilo nā te li pele to tasi ina ia le whano. Ina ia le whano se tasi. So se tasi. So se tangata. Ta mā, tina, tama, teine. Po ai lava. Tangata uma. O e whatua tua. O e tautalatala. O tautino. O Jesu Keriso. O ia o le alii mo le whaola. Tātou lo te tele whanau o le atua. Tātou mori mawina lona alofa i le rangi. O loo iai lau whanau. Awane tātou manatu o loo i le lotu tamaiti. Na ona sulfa, suluono tausanga o tamaiti. Fai fo ilo nei a loto. A o el to maa malatina. O loo ia iou ao leola o lau whanau pa a whai. O lo e whautua ma e apoapoai ma e whamanatu pea. E le whanau le alofa o le atua i ateia. A whai tātou te le tau talatu. Pei foi on tātou whinangalo Jesu ina i tātou tau talatu. O ia o lo tātou atua. O ia o lo tātou whaola. O ia na maliu mo oema. Pape nā foi ona a noa o lau tau tala atu i lo watali i mo lo wa fine whamanatu iai. O le whaotanga Jesu Keriso e whaola i nā ioi. Tali tonu iai, whatua tua iai, ma ia e olai. A watu iai le whanau. A watu iai whanau o lo usung, whanau o lo tua fine, ma tau songa po ai umo lo wainga o le ngona leo o le tamaa lofa moni, ma le tina lofa moni. Ina ia maua e ia le nganga moni mawina ai le lofa ma le ngā ruenga pa ia na saunia Jesu Keriso. Tātou mātala ma ia tātou ngā lue ina ia whaolaina lo tātou tupulanga.
i le ola e whaavavau pe ai ule nei ola. Whaftai le ni fiafile awa noa wa e mafuta mai ai o te langona tuina atu mo le nganga maulalo mo le nganga alofa i lo tātou le ina ia aua nei tanua i o tātou potu tātou tuspa ia a ia tātou whaitau ia i ma whailo atu i o tātou uso ma tua whawhine le tale le lei a Yesu la tātou te talo lo mātou to mai o le langi whawhtai tele lawa i lau fionga o mātou whaitau ma whalongolongo iai e moni a lo feta lai mai mo i mātou le nea fiafi wa mātou whapaye o mātou whawai vai o mātou manatu o mātou maua ai mātou talo le li ia e fsosani mai o lava ne e tu la fo ina i mātou ai e musu ia loto i lau whanau ina i mātou maua le whamalo losi ma le ola fola atu le ola mori mau atu le ola alofa atu i uso a tangata o e o lo sa ili ma fia maua le whamaoni ma le upumoni a Yesu Keriso. Lo mātou tua e siri ese la o fia. O oe o le tua o le alofa. O le tua o mātou mau ai le ola ma le ola atali. A ia mau ai fo e mātou. Le nganga mātou te fola ai ma mori mau atu. Lea lava tal le lei. Ina ia re ngata ia te au mai mātou. Lea tal le lei a ia whapena o na whatala le lei nai. O mātou uso o tua whawhine. Ele ngata ia Samoa. A oisi atunu, oisi ngana, oisi lanu, oisi inu SS. Ia mātou alo lofa. Ma ia mātou talo mo le whaolaina o ilando. Ma ia mori mau. Ina ia sola esel te Apollo ia mātou o langa. A ia o ngā tonu ma ia loto i ke viso ia mātou loto i teini maso uma o mātou ua. Lo mātou tua. Whatasi mai le ni fiafi ma futa mai oe le tua ia mātou tangata. Ma ia whamalosi mai ia mātou. Ina ia whaola ina uma a nganga o loo a inga. O uso, o tua whawhine, o lātou peito o lua ma lātou whanau. Ia whapena ina i uso ma tua whawhine o ta māma tina o e o whawhongafonga mai i le nei lawa fiasi. Ia le nganga o le mori mau atu, whaailoa atu, ma tā lai atu le mātango fio ke wiso ma le alofa o le atua. Ina ia whapena o na whaolaina i nisi o tangata o e o lo mamao ma lau fia. O le mātou te talo wha mangalo ni o mātou wha le tonu. O i mātou o le whanau vai ma le leilo na whaia se mea. Mātou te wha moe whalangolango i lo nganga pa ia na se wha malosi mai. Wha tupu ina ia i mātou le ola mafuta atu i atu oe. Ina ia ma whai o na whaolaina ai se nganga. Ma isi nganga i sa mātou wola au auna o whaia ma le loto maulalo. Ia vi ia oelo mātou ta mā. Wha manuina oele tupu au au. O oelo mātou whaola i le rangi le nei ma le ola e whawabau. Ia wha manuia le nei fiafi ma le upu fola ina. Ia tu maura vi inga i ato ai. Ona o Yesu ke visolo mātou li i ma le whaola. Amene, ma amene. Ia, whawhatai tele lava, i lava noa i le nei fiafi, mei se lau stunga teito, whamanuia tele le tua, i lau tiute, ia mei se le sfaitua, ma le nofa alo, ia vi ia le tua, i lau soifua tau tua, ia whasoifua ia le nei fiafi. Manuia.
Sipo Maria ole Hallelujah Worship Team lift his holy name. For my atuai le tato proclame per paponga paro le atunu are to leola ni lava proclame lo pena in la songa le pa pengainga ale sana pui mona makafi mori fa maroma fa tai lo songa pa pengainga sana ma lorta pena sauni o nei proclame ya meso le upoleola to matawina ipea so i fuamro tātou wola whareanga e maurunga i pervi inga lo tātou tua nuia poi mano longa nei po moli so i fuamria la sunga whapengai ngā sana nāwa yaso so i fuamria le tru pau ponga po il po kame areto leola taulunga i mas tau tua le nei po sa mole tunu pele leia spai vai a sa mase mau ya te ton lava e va te lo ngange siano o te mangano ai mai al ta ero le nganga le loto teito mori atu pa ma lomar pa ptai so atu no e pele le loto pa ptai o lau tapo inga manu ai faiba o tampa nau sa mo lo ngan lue le tu mo le tu la langi ai pusia pe tanto le no nofo per pani pingal de lo tato tua nui mano longo le nei po ti tanto yo na aolofa mano lofi le mui lo nanga le lei mo le aso atai o lona vi inga po ya tu ya te ia taito talo tore ona saifua ma ia manuia